أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Yene namna wawashe waka wasalimu Mtrume sallallahu alaihi wasallam. الله أكبر ولله. Amwandza niwone. Allah. Naam, naam. Mashallah. Wamsa kutsengela hunu. Allahu Akbar, shule, shule ya Mungu. Enda ipatsa. Namna الذي قرض قرضا حسنا. Waona kumsa hunu kabu ya tino wati ni lobani. Watowa. Watowa Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar. Filme wangaliye. Filme uwo. Filme uwo wangaliye. Ende roja. Wakuzi wasili. Watowa Mwenyezi Mungu. Kenda mbehuna, harimwa uhadji wahao, oharimwa maesha yahao, neze daraja zahao, usoni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. صلوا على النبي. اللهم صل. الله أكبر ولله الحمد. نعم، هكذا. Pvene namna emaesha yaho wanawashe, wakaza swafa Mtrume sallallahu alaihi wasallam, emaesha yahao, no uhadji wahao, wene wa ukaya. Emaesha yahao kana uparo ukiri, yalekeleye, hata tsi mpaka yilekeze za Mungu. Ahiga. Waangalizi watukufu wahe Comores Actualité, mdungao harimwa ze ntsa na ntsa zahe dunia. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Ukudjo djaaliya ike umahala ni mdji undrao hanyu ntsi pia, nganyina muo wa nono ranyireze arhami zanyu biidhnillahil karim. Usiku wa leo ngewafikio mwezi montsi waho mwezi wa avril, mwaha 2024, iwafikio wajau mwezi 21 yaho mwezi wahe Ramadhani, randzi ndopvo saa 12 yadjeza dakika 20, wakati ikao ritsauwa ridje rimnikeni ye polémique yahatru ya usiku wa leo, polémique ikao ngaihalikianao ne izadjiri harumwa omdji mtukufu wa Mtsagadju harumwa Edimani, pvwadzima na hari fundi Said Ali, fundi Said Ali ikao Wakomori wendji usiku wa djana mfumbili waono harumwa hawa ya réseaux sociaux, enamna le djumbi ne le fukuo lakaya hasibabu de ze twabiya mbi ikao Wakomori wazienshi usiku wa djana. Opvo nge haizo, yo nde yatsongesa usiku wa leo, baanda rifoshewa ukaya mwananyasi hagamantiwa ne hifadhwi ya daula, ili wende wamhoji, ili wende wajue ze twabiya ikao nde zakaufanyishiha, ezila ngazihalikianao namnadje, eze ndrongoo zila izo zahe sirikali, sha sisi ezahatru, ndo uka ridje rirenge furswa inu, rishukuriye mbawa ya hifadhwi oliho nde uharakifu, warambua ukaya Owakomori wontsi pia wandjia harumwa mbalbala, wandjia harumwa namna ikao bidi ike ze ndrongoo zinu wandze wazijue. Opvo nge, karidjo upvira wajau ya uhusu Mmadi Shayihwa, Mmadi Shayihwa ikao, woyi nde mdru ikao hadja hailimisha enamna mbi yaho Owakomori, wadjo uhima pvanu, watowe Owakomori isho watsonisho, karidjo mwambiani ka hama nde namna mzidungao, uka haisa hapvushiya harumwa entsi ya Tanzani, mahala ikao ngwendo yasubiye, yahadaye wala wadjeni ikao raha kwatsujua Mmadi Shayihwa woyi mdru hindri, sha ngari aminio ka eshidjo mtowa iho, nde ka hende harenge ze pasiporo zaho wana wa Tanzani, ya utsaha ya wapveha. Uka izo miongoni mwa ze mikimakiza. Opvo nge wangalizi watukufu, ngasi pvwadzima na Elas, na Lasalasa usiku wa leo ili ridje ritalazu zimbapvi omkiswa wapvira usiku wa djana. Ronese ze hatwari ikao, ndizo ikao ngarifikirio hau ngariwanao nizo randzi inu maha mili, randzi wakati ikao riono Mmadi Shayihwa ze twabiya akao zifanya zinu, rikaushemeza no shemeza ili hindri rihifadhwi Wakomori na ndrongoo hama nda zinu zitsodja zidjiri. Opvo nge ezadjiri sa zidjiri, me kabla ya ukare djakare nde harumwa emakswada, ndo unika emwananyasi Elas yatsoro salamu Wakomori, ridje rinike emwananyasi Lasalasa pvahe, yare salamu ya Wakomori, lesa ila ridje rindjiye harumwa o mukadima waho usiku wa leo. Mwananyasi Elasa, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mkaidi ndo. Mkaidi ndo, ngauna dakika mbili za ulaulia o wakazi kwezi. Oh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Washiliza wa Komori Actualité, mridunga, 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 salama na amani na zimwendeleeni mdjihundrao. Mi nihuramba ridje ridushelezana, no harazana zembi wa Komori. Yo nde mada ya kori hantsi pvanu, ngaridjoka ngasi mwezi mtukufu, ngarombo Mwenyezi Mungu, ritimize ibada yinu ha kheri, inshallah. Mwenyezi Mungu adjalie rifanye ibada zikubaliwa, hwandza Rabbil Alamina. Inshallah, pvima dje ridushelezana, baada milo kondo silamu, wakubaliwa, ndo uka ngarazana uzembi, reshelezana ze ndjema. Awata mpaka ndapvo ngaridjodunga melezo zaidi rando iho. Holiho nde ze ndrongoo za kazipviri, harumwa mndru yaka udjidai uka ngo mafundi, rikubali dini wandzo warinike, sha nge tafsira no mnyono djuro djine, wo ndo udziro wahe maesha rilo nayo, mana rwamba nuka takriban ngasi maha mili pvanu, ngasi ni hadisi ya Mmadi Shayehwa, holiho ndo muda ya habala harumwa entsi ya Komori, nge kartsu shedjerizi ya Mmadi Shayehwa leo, wo ni handru handru djine ko ngwandzo wa profite namna yinu, waribeni na mwendo mdru djine no rendzo riharaze. Wata mpaka ndapvo, wasalimu. Marahaba mendji, wangalizi watukufu, ngaridjo unika mwalimu Lasalasa usiku wa leo, hauka hadjibaliya he kina shioni yahahe, baike wa Komori, ha, ndo djidegize, sha usiku wa leo, hatriya ila bushuti ya kina shioni yahahe, mwananyasi Lasalasa, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ngaridjo unika ze dakika ndraru zaho za ure salamu. Marahaba mendji, mwananyasi Kamlasi, wangalizi watukufu wahe Comores Actualité, ndo mbesheleani mhono wa rehma na amani, ni mahala ikao ndo mdjihundrao, ngudjo djaaliya ukana etsumu ngaipvirao enamna lazimu, hususwan harumwa likume la mwiso linu, mdjuwa uka ilo kume ikao laheze solde, ya ukanani ze solde, tsi ndo ukanani zilo malukani bahi, sha hata Mnyezi Mungu bahe, yo ubuwe miwango ya rehma yahe, yo ubuwe miwango ya mafira yahe, yo ubuwe miwango yaheze adjiri zahe, ya ukanani yeni mndru ikao utsaho yahundre, lazima yadji consacrer na wakati harumwa likume la mwiso linu, ili rihundre ze adjiri neze rehma za Mnyezi Mungu zontsi pia. Yapvo amadeheli mwazishiya, usiku wa leo, ngasi pvanu toujours, haukana pvala rimwambani, haukana ngariwanao ne babu dhulma. Yapvo, owandru wakaufikiri, haukana pvale babu dhulma, ngariwanao na Mmadi Shayehwa. Rimziye wo widzi neze dhulma, ili waprofite wowo wandjiye. Wadjo usakide wa Komori ba mwidzi mu hazingarwa, na rimwambiyani haukana pvo mdjitrompe, yaukana nguono emwidzi muhu yakana nvu, yakana mapesa, yakana jeshi, nora mzingara, kodjo hamba, nyinyi wedzi watiti, ikao ngamwandzao mdje mprofite ila naïveté yahe population comorienne, mdje mprofite ila naïveté yaho wadzadze hatru walo midjini, mwasankidi, mwapvoheze riali zahao, ngarimwambiyao ni yaukanani, edhulma yinu, ngariwanao niyo sur toutes les formes, sur toutes les formes, y compris nyinyi mlo masiwani, ikao ngamfikiriyo yaukana pvala Mmadi Shayehwa nguzililiwa, nyinyi mnikwa boulevard mbire mwende, ngarimwambiyao ni yaukanani, karina udjuwa rimbuliyeni ze ndrongoo izo, haukanani ze dhulma zigénéralisé ha o pvontsi dju, riambiwa ukana eni wandru ikao washenkeza kaumu waundao, eni wandru ikao washenkeza kaumu waundao, من تشبه بقوم فهو منهم, omtrume nde yarambiya, au kama قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, eni wandru ikao washenkeza peuple waundao, ngaridjuwa ukana ze pratique zilo na baadhwi ya mafundi harumwa réseau yinu hau midjini, washenkezao e mapasteur, yapvo warendeha mapasteur, ntsi shanga ibo wa Komori ikaramba mafundi warendeha mapasteur, haukana wo mtrume nde hamba, haukana eni mndru yashenkeza peuple, wo ngendao, wo hama ndao. Yapvo eni fundi, wandzo yarenge ze pratique za mapasteur, yazitiye harumwa dini, wo tsi fundi, sha wo pasteur bo wa Komori, yapvo mafundi wanu, narudi wapara mapasteur, ba ngwashenkezao makoso no wandru wahao, yapvo kwatsina ndrongoo itso tsi ndo ukana warendeha mapasteur djao. Marahaba mendji, wangalizi watukufu wahe Comores Actualité, handani ndo ukaya haridje rihadisi pvwadzima no Wakomori, ridjuze ezadjiri usiku wa djana harumwa ledjera lahe Dimani Minhu, ndo mdji mtukufu wa Mtsangadju ya Dimani. Usiku wa djana, Wakomori watukufu, hama nde namna ramwambiyani, rienshi harumwa réseau, hauka heni zadja harumwa réseau, Izo ndizo ikao haina mndru ye akili yahe, udjo pvimisa izo ikao nguono uka ngizo na faida, nizo ikao ngupvimiso uka ngizo na hasara. Wakomori hama ndizo ikao mtanabahi usiku wa djana, waka muhadhara ikao ufanyishiha pvwadzima no wanawashe wahe Dimani, ha azimia ya ndrongoo zahao ikao wazipanga, wahakikisha uka ze latsi za leo, sha zila zandisa kabla ya uka haina mfumbili waparao ili warahabishane harumwa ze ndzia za hendo ha Mnyezi Mungu, ili waparihane ha mali yapvo, ili ishinde isahilishe harumwa ila mikontsi yahao ya uhusu ila mihadhara, ha ulipvia yanu mafundi baadhwi zila nawili, ha uharamia eze mikro, ha uharamia ndrongoo zindji, yo nde sasababisha ikao ze ndrongoo zinu zikao ufanyishiha o usiku wa djana, na pvo tsi djana bahi, sha harumwa emidji yontsi pia yahe Dimani, e djamaati ikao nge ushilihani hao, ne mikontsi na ula upva medini, oliho ndao, wo uparana, wafanye mihadhara inu. Sha izo ikao Wakomori watanabahi o usiku wa djana, watanabahi mvua ya namna mbi yahe ola mbwa fundi, yaka urahabisha o wandru, harumwa ze, ho mparo henda harumwa ndzia ya Allahu subhanahu wa taala, no upara wandru wende watowe ze swadaka, waparihaniha namna yatsuka ndjema, yatsuka uhalikiana, oliho ndasi ye ankili yahatru, embapvi fikiri yo, oliho ndo Wakomori, ikao waono ze ndrongoo izo djana, wakauzirema, rirambua ukaya wapviri pratique ikao kazidjaka ndjema, harumwa ula mujtamaa wahatru. Oliho, ndrongoo hama ndizo eka ziparihaniha, yapvo wandru kwalatsa wakati, hudja wandru walaani, ili wandru wazie pratique hama ndizo zitsifanyishihe. Hauka Wakomori, hama nde namna wandru wadjuao eka ngapvo mihadhara, mihadhara inu ngari aminio, kazi ndrongoo ikao Wakomori wakaufanya hale, sha wakaufanya namna indrwadji ha utsaha misaada, ka wakaurema koseri, wakaurema twarabu, wakaurema izo, wakaza makesi, wahundru mapesa. Apvasa ngwaelewa ukaya kabla ya uka rireme twarabu, na rifanye ndrongoo ikao ngaridjo hundra faida, ha udja rinaswihirishane, harumwa edini, harumwa makalima ikao, ngari aminio ka e makalima yandosao muo, yande makalima ya Allahu subhanahu wa taala. Wandru wakubali namna iyo, ili hindri wandru warahibishane, haina mndru yatowe ila mba hindru hahenda harumwa ze azimia, ikao nde wandru ikao ngwazifikirio. O usiku wa djana baanda izo zifanyishiha, ngasina mwananyasi ikao yomkinishiha yo uparwa fundi Saidali, harumwa ehe namna raparisa harumwa réseau, baanda wakazi wa makesi ya timu mararu, ya ho mdji hau maili, ya timu ya ho mdji, hauka wakazi wa valise, e valise iyo riwono ikao utilwa enveloppe. Yapvo relewa uka e valise iyo, yala daula mkontsi, waho wanashe hatru, wadzadze hatru, waka upara wandru wende harumwa ele kesi, ili wadje wende wakentsi wawaze, waremie mapesa harumwa ze azimia ikao ndo watanabahi. Wakazi wa wakadja u carton, ikao baanda e valise idja, ele carton ilo likahenda. Sha, par surprise, Wakomori watanabahi uka fundi hapvaya ele vazi djema lahe, hata ila miharuma hatru ikao yo udjisa, sha hatia na zinu rambwao djuba. Hwenda harumwa ele tengwe, sho wakati ndaula haoneso Wakomori ukaya ngulozo, na pvo eka ngulozo katsi tayari, ye djuba yahe fundi yende maruvu, yo ndo mbapvi hanu ikao hatowa ila djuba, haivuruzo pvontsi, hamba leo ndo usiku ya djuba urarilwa, na inu utsaha yende mbepvoni, haina utsaho yende harumwa mbepvo, natowe isho yalo nisho, yavurize harumwa djuba yahe fundi. Izo ndizo ikao ye fundi hamba. Karitsukaza ndrabo, sha izo ndizo fundi hamba. E makuswada yahe djuba, ila ikao urumishiha, yabalele pato lahe nde zao hao, izo sisi karitsundjia. Sha izo rindjiao, ndo wakati ikao haono wandru ngwatoao mapesa, sha hapveha takbiri, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. O wakati nda unuwo, apvasa ngaritsaho rione, izo ikao Wakomori ngwadjadzoya huona. Hauka haina mndru ulo na dhahabu, haina mndru ulo na mbere, haina mndru ulo na nkame, ngamandzo nione indjie harumwa e djuba ya fundi, hauka yapvo ngampatsao Mnyezi Mungu. Wo ndo wakati ikao, ruono wadzadze hatru, ruono wanashe hatru, wakauroha, wadje watowe ze mbere, owasa wakauzitowa mozayani, owasa wakauzitowa harumwa mabwati, yapvo Wakomori waelewa ukaya haina mndru yabala mbere, yatra harumwa bwati, yapvo izo pratique ikao zikaufanyishiha randzi hale, sha usiku wa djana, nde zakauparihaniha ho tengweni, wandru warambuwe. Eze mbere zila zitolwa, eze ngame zitolwa, Mzabudu harumiziwa ili yadje yaone ila mbere ikao ika harumwa le boîte. Opvo nge wa Komori pratique hama ndizo. Izo ndizo rona ukana ngizo hatwari, ikao ngazendao zamenye. Lasa lasa, wadjo ndjia waonese, sha mimi ngamwoneso wa Komori, zila ikao nde zaparihaniha yapvo, harumwa ula mkontsi, baanda wa Komori watowa zila mbere, wandru pia washangaya ukaya onu mkontsi ndawo safara leo, ukaya wandru hama nda wanu, wadjuwao eze taabu zilio na wadzadze hatru wa Komori. Wadzadze hatru ikao ngarambuwao ko wendji walo pvala. Wao wandru ikao ngwalindao wana hao. Wao wandru ikao ngwalendzao walinde wasaidilwa. Wabaliye ze mapesa zahao. Watria harumwa ze enveloppe. Wadja watria. Sha waka incitewa, ngari persisteo. Wa incitewa. Uka hama wandru ngwadjatoshiha, nge bidi watowe ze dhahabu. Yapvo wa Komori ze danger zilo yapvo ndo ukaya, mndru ikao hadjiprépare habala rashihwi, hadjatowa, na wandru ikao wakaudja waishe makalima ya Mwenyezi Mungu, watsubala mba hindru, wakaudjihundra harumwa obligation ya utowa ze mbere zahao, watriye pvala. Mndru atsushinda bala 300, yatsubala 500 kodjwamba rashihwi, ya incitewe yatowe dhahabu ikao, ngaridjuwao ye dhahabu wali wahao. Izo mengoni mwa izo ikao, ngarionao ukana eze pratique zapvira hosoni mwa djana, hosoni mwa ye fundi woyi, kazidjapvira ha namna ikao ika ndjema. Baike ngwambao uka harumwa usilamu, uzo maswahaba wakauzitowa, sha izo, ustadh Lasa Lasa, ngudjo dja zonesa ukarishi yaka Mtrume swallallahu alaihi wasallama, wakati yakawona Omar, wakati yakawona Abu Bakr, watowa haina isho walo nisho no wasaidiye, hasibabu ndo usilamu hedju, sha Mtrume swallallahu alaihi wasallama ngadjaka ukinaya. Sha hakauwauzisa, hakauwauzisa. Ye izo mwabaliya, mshindi mhantso uhayati wahanyu, mshindi mmiliki izo mdjoka ulisa efamiyi hanyu. Yo namna ikao rambwa kana Mtrume swallallahu alaihi wasallama, haina izo ikao ngwambo, yeka mba ndrongo bahi sha yo hamba sibabu ka, ula wahai wala hosoni mwa Mwenyezi Mungu. Ka mndru utowa sadaka, nge bidi ridjuwe ka ngushindwa hamiliki uhayati wahe. Sha wadzadze hama nda wala wadje watowe ze mbere, ikao wakana izo mozayani, izo mbere ikao ngari aminio kaka tsi mtsini mwa zihu zitsanu, wadje watowe na wao wandru ikao ngari aminio ko emaesha yaka madziro, hoshinda waenshi namna iyo, yapvo ngaronao ka iyo dhulma, yakaupara wadzadze hatru, ce sont des pratiques ikao, hama nde heli Lasa Lasa zambao, yao nde mapastori, ndo warumia opvo nge, ngamdjo trende nike fundi Lasa Lasa, yandjiye nanuwe, eze hatwari ziparihanihao, harumwa mkontsi ikao bidi ke wa Komori washukuriye, kala mikontsi mema, yadja yatowa ze twarabu, apvo wandru wakaona kasi ndjema, sha, zakaudja zitre wandru harumwa wenda wandru waisheleziwa Mwenyezi Mungu, sha mauri djuka udja ilatse hata unu udjo parwa, yambe mi ntsina nkame, mi ntsina mbere, yawona kaulengeya, yapvo rilatsa wandru ikao bidi wadje waishiye za Mungu, ngariwadumizao hasibabu ndele fedha ikao, ngalitsahao mndru yatolwa. Mwalimu Lasa Lasa, usiku wa leo ngamwono ukana hama uredjo markazi. Marahaba mendji, mwananyasi Kamlasi. Donc, hama nde heli wazamba yapvo, zihadisi kazitsi nyawo. Hakikatan. Ukana, ngamfikiri ukana wa Komori waona ze image za usiku wa djana, wontsi pia waka choqué. Wandru waka choqué, ha zila pratique, rizidénoncer opvanu, lona mwaha rendao, halafu wandru waono uka ngaziredjeyo avec force. Naam. Donc, ye intention, encore une fois, ya wandru wanu. Randzo riwaeleze, waelewe. Ya ukanani ngariwanao na Mmadi Shaiha, ikao wo nde raisi mhuu wahe madhwalimu. Amba wo nde imamu mhuu. Nde imamu, nde mana ramnome imamu wahe madhwalimu, hamwe réseau inu. Anilatsi bure. Heze pratique ikao hawahi hazisomesa baadhwi ya wandru. Hawahi hazisomesa baadhwi ya wandru wakaudjinome mafundi pvanu. Eka nde ze pratique zahe madebere. Eka nde ze pratique zahe madji ya mshanani. Eka nde ze pratique zahe ya ukana ngwarengao swadaka za wandru wazile. Yende hata ngapvo baadhwi ya majournaliste wawahi wandjia harumwa e piège iyo. Warantsi wo journalisme dingoni. Wandjia harumwa e jeu ya Mmadi Shaiha. Parce que waono ukana e jeu ila ika rentable. Donc, ze pratique izo, izo ndizo si wasaya rakandza riwane nizo. Donc, leo ridja rihundru ya ukanani, ngasina mwananyasi Tsoyi, upora Sedali. Ikao ngwambo fundi. Fundi Said Ali. Usiku wa leo ye mana ikao wa ulemengu wa he réseaux sociaux uka choqué, parce que djana ila ndo usiku wa filmé. Sha rambiwa ukana ni harimwa Dimani, ze ndrongoo zila ngazifanyishihao. Fundi Said Ali haina dimanche, ngundjilio wadzadze hatru, werahibishana za ndrongoo za Mnyezi Mungu na Mtrume. Jusque-là, c'est pas un problème. Ndrongoo ndjema. Ndrongoo ndjema. Sho usiku udzima, radja raona wa filmé. Ne namna Said Ali yafanyao ze pratique. Usoni mwa wadzadze hatru, riono ukana ni eka Said Ali hadorantsiziwa marche, ngudjoka mdziro hana mmadisha yo. Hakikatan. Ngudjoka pire hana mmadisha yo. Hakika. Yo nde mana ikao ulemengu wa he réseaux sociaux udjuha ha djidzima, hamba ukana tsi djau. Tsi nde namna inu. Usilamu tsi nde namna inu. Wazee wahatru no wabaya hatru ikao waka harumwa usilamu unu, ntsi nde namna wakaufanya. Ntsi nde namna wakaurisomesa. Ntsi nde namna wakaubainisha ye dini, harumwa emidji yahatru ne mabavu yahatru. Yapvo randzi wakati ikao wandru waramuwa ndrongoo hama nda zila, o ulemengu wa he réseau udjuha, wamba tsi djau, handani ngarishukuriyao. Parce que yo alama ya ukana e peuple comorien ngwao ma réceptif ya heze ndrongoo ikao ndizo rimwambiyao. Na ndo ukana wo usilamu, kuna udjo urengwa namna inu, udo huziwa ha ntondo ya nyama. Hakika. Udo huziwa ha madji ya ntibe. Donc, yapvo eka leo wandru wa choqué ha ne pratique, yapvo handani ngarishukuriyao, ula umma, wa he shabakati internet ya, wa Komori, ikao ngaridjo wona ndrongoo mbi, rihimi, rizilaani, ha djidzima, rizilaani. Yo nde ipva ya mwando. Ipva ya pvili ngarishukuriyao ila hifadhwi yahatru. Ehe, li raishiya, karishiya. Raishiya, djapvo imana raishiya, emana wadzadze wala wadjuha washemeza, ila tsi bure. Yapvo yagamatiwa. Yapvo yagamatiwa. Naam. Yapvo ngarishukuriyao ye hifadhwi yahatru. Apvo idjo mkinisha ke hifadhwi iyo, idji déplacer via wala madhwamana wa he justice. Kana ngaridjuwa ukana ni yo rari. Hifadhwi ho dji déplacer badi ka ngwaonao uka ngapvo danger ilo immédiat, ilo imminent. Sha, généralement, ho déplacer wa he hifadhwi, c'est que we madhwamana wa he justice, eka ngwaonao danger, ka travers ya he ministère, ka travers ya he mahakama, waono danger ikao ngiyo public, wodjo udjishezise, ili wa stopper danger iyo. Riwono wakati waziri Kiki yaka ministre de l'Intérieur, yaishiya uka ngapvo msihiri wa mashiya, wabulwa Ndzuwani, no hapvuwe hifadhwi wende wapvuwe msihiri uwo. Ndjema ho mbishani, ngono ka ila ketsuenda ne Ahli Sunna wal Jamaa ka ngiyo nde mkontsi rakubaliana harumwa entsi yahatru, ya ukana ni, ye Ahli Sunna wal Jamaa, yo nde dini ripratiqueo harumwa entsi yahatru. Yapvo leo pvo dja fitna hama nda zila. Waziya wadjau ze mouvement za Darasa, voilà, ulioka kwadjaka ucontrôler. Waziya, wakati waono ukana ni ze mouvement za gashi no wandru wahe, wakaurumia mali ikao kwadjaka uona traçabilité. Traçabilité yahayo, wastopper momentanément, ili washinde wa contrôler wadjuwe ze ndrongoo izo. Yapvo iyo nde namna rionesa ukana ni, quel que soit ze problèmes zilo harumwa entsi yahatru, quel que soit ula umavu dhwamana ulo na baadhwi ya madhwamana wa he ntsi yahatru, quel que soit zidjo uzo ridjo urema ya ukana ni ngapvo wandru ikao karitsudjiviwa no mwendo wendesao entsi yahatru, sha pvo djiri ndrongoo ikao ngizo ndjema nge bidi yo rike wandru wa uzamba tsena. Okay. Ani tsodo baki harumwa point négatif, eka pvwafanyisha effort, quel que soit ye illégitimité ilo na baadhwi ya madhwamana, sha eka pvwafanyisha ndrongoo za usauver ye umma, yabidi rishukuriye. Donc, yinu ya leo, i dépasse cadre ya he politique. Okay. Haukana inde dini. Ndo usilamu. Yapvo leo ka wabuha wandru, ma autorité, washindi wende waziya Said Ali, ili washinde watunde. Epvanu ze pratique zawo ngizo dje. Epvanu Said Ali wa ifundi ya soma ndahu. Epvanu ze, voilà, ze diplôme zahe zila ndahu. Zo ngizo muhimu, haukana hena mndru kana tsudjuwa djadjirende fundi ya mwerezo yinu, wado tromper ye peuple ya shikomori. Yapvo handani leo eka gamatiwa, nge bidi yende yatowe ze attestation zahe, ya uonesa ufundi wahe una usomo ndahu. Ngena base ya dini hindri. Hata leo yandzo ike murahibisho wanu. Ya kweli ya ndrabo. Zo pia zo mkinishiha. Utswayi. Utswayi. Ubosi. Ubosi. Zo pia nge bidi ye daula watowe wandru, utunde wandru wao. Okay. Yo haki. Said Ali yagamatiwa randzi, yo nde ya mwando, ili wandru wadjuwe ukana est-ce que woyi hatimia wo ufundi randzi. Ukana karitsamba fundi Said Ali, sha karitsudjuwa woyi hasomea daho. Karitsudjuwa dini hairenge nado. Yapvo lazima ridje ritunde ya ukana, wantsi ndo wanazioni wa malisha ewa. Wantsi ndo wandru wadja wasome utswayi pvanu, warumia we dini, wandzo watadjirihe. Yo, ahaku, hepvo iyo ngarishukuriya madhwamana wahatru, ikao wazingara Said Ali ili wafanye ze anketi zahao. Yo nde ya mwando. E ya pvili, mwananyasi Said Ali, no wadzadze hatru wafanya e conférence de presse, e point de presse yahao pvanu Trasi. Warinika maelezo zaidi. Okay. Ya ukana haina mfumbili ngwaonanao, werahibishana iza Mngu na mtrume. Fundi Said Ali nde fundi ikao, ngo dingoni mwao, na mafundi wasaya ikao udjo walalika, wadja wafanya ze ndrongoo zila. Wo ngwamba ukana fundi Said Ali yeka ndo zingara mapesa. Ngariwambia wadzadze hatru watukufu ya ukana le djimbo ilo, ilo rilishiya no wandru ikao wakauhimila Mmadi Shaiha. Wakaudo rambia hindri. Mmadi Shaiha weka komea mapesa. Mmadi Shaiha weka fanya ndrongoo. Shari shari hundru kabala au final, yende udicte. Yende metteur en scène harumwa ze ndrongoo zifanyishiha au derrière. Mena mdja mramba ka Said Ali yeka koma mapesa. Naam. Ye nga tarumula uni ndo. Ye uya kome yo ndo. Ye udonne ze ordre ndo. Ye udicte mapesa yao ndo. Ye yala ya undjuliwa nga enda unda hu. Yo muhimu ya ukana eka wandru wapara wandru harumwa usilamu. Watowe, wake muhimu tsena, wake traçabilité na transparence harumwa esha hundriha. Ye handani ndo tswamba eri hundru ralinga. Okay, kapteni. Ye harumwa mparo ramparani pvanu siku ya leo ri hundru ralinga. Ye yarumishiha uralinga. Ye yatso urumishiha ralinga. Haukana yala argent public. Pvanu mapesa ya public ya daula, tsi nde ndjiyao harumwa duwani ba. Sha mapesa mwadja mwakantsi harumwa place publique. Mwademande wandru. Nganyina wadjibu bo wadzadze watukufu. Nganyina obligation ya hesha ndjiya, mrudi mwonese wandru wala, esha ndjiya, ne namna shirumishihao, ne namna zendeleao. E dhwamana udjoka u, ne dhwamana ulo nizo. Udjoka ushandilisha. Haukana izo nde zadja zatro widzi, harumwa ze ndrongoo zinu, esha tsongeza eri darasa ya hafa. Ndo widzi uwo. Haukana pvaka wandru wakaupara wandru werenga mapesa, sha kapvadjaka transparence, o mahala mapesa yayo yakahenda. Yapvo leo, risomo ezadjiriya le shama la dwamba eri darasa. Ho widzi wafanya hata wangamia. Yapvo si wadzadze hatru watukufu, ikao nganyi harumwa edimani. Ngaridjadja ndeza hundra le shama la Mmadi Shaiha, lidje limhundreni. Yo nde mana ikao, handani ngarishukuriyao, pvanu wo mndru gamatiwa ila, wo mndru katsuenda fungwa. Sha yo enquête. Ngadjaonesa ka mrahibi. Ngadjaonesa ka mrahibi. Sha yo enquête, yendo yamene, ili ritowe le fitna lo harumwa entsi yahatru, no wandru ikao ngwandzo warenge dini ya usilamu waurumiye. Yapvo bo wadzadze hatru, yo nde ya mwando, ya ukana eka mhundru mapesa, nge bidiyo mkena ma transparence, harumwa mapesa mwayahundra, osoni mwa wala wandru ikao mwaka wademande warenge mapesa yao. Haukana, leo Said Ali yadjo djwamba ikana katsu yakomeya, sha yende udjoka uya dirige maudu. Yende udjoka uya tarumu maudu. Yapvo lazima, wandjiya fitna harumwa mapesa yao. Izo nde za mwando. Eza pvili, ngariwo aminiyo, ya ukanani, e namna mwafanya point de presse pvanu Trasi. Ila namna mwatsukandza msauve, Said Ali, yapvo yazingarwa no hifadhwi. Sha karina udjuwa urenga. Kinyume nizo Said Ali yahamba. Ezo Said Ali yahamba hindri. Hamba motsi. Mbili. Ndraru. Ne djuba. Ne djuba. Motsi, mbili, ndraru. E djuba ya fundi ngenda undruvu. Edjuhe. Yo ngedjo djuwa sha halafu. Ani eila namna pvala hindri. E djuba fundi ngenda undruvu, c'est-à-dire ngamumrontsi ye mba djuba, kamtsunti. Baada mtiye ze vali, baada msamtiya makarito, ngamrontsi djuba. Ngamrontsi djuba hangu. Bahi, ani kwa ziungo mitsanu. Yewa. Yadja wadjuwe habari, ye hatekeleza uka, yo nde sadaka yahe. Yatowa. Au yanikiwa. Ngorumwa na amana udje uitekeleze, yo nde sadaka yahe yakautowa, ndo aminifu ka harumwa yadja wadjuwe habari. Ewa. Enveloppe. Yo nde yahe. Ah, yo nde sadaka. Sha yo harumwa, ndo mjinga kahunika. Welewa kudjaelewa. Amwelewa. Azitekeleza pvala. Amwelewa. Ka harumwa na zimongo mitsanu. Yadja wadjuwe habari. Wala wandru ikao waka ufanyisha misabaka. Ye uwa dju, oliho nda uaminifu wa uka emba hindru nanikiwa tsidja tsi utekelezeza, yo nde sadaka hangu ndo uaminifu nanika. Sha eka tsina mba hindru utowa. Ah, bien sûr, apvo pvasa kutsaha ye djumba yahe. D'accord. Donc, yapvo leo wadzadze watukufu, izo ramba upvanu, inu namna yandza riredjeze se dalili dingoni yare Mungu, karitsi contre odja ya mrahibisheni za Mungu na mtrume, karitsi contre mawaidha mfanyianao haina mfumbili, sha ngasi contre, nane sadaka, sha ngasi contre ze pratique zinu, ikao zihana mndru kwamba madisha yeho harumwa réseau yinu, e mndru wo hadja zalisa wana pvanu, wadja warambwa kabala madisha yeho haka uhundra mapesa, heze pratique izo, ngwandzao washenkeze. Yo nde mana sisi riwanao nizo. Yapvo leo mwananyasi Sedali, ngari humwambia uredjei dingoni. Ngudjo djalia ukana huparwa haho o gendarmerie. Ngudjo nda warambuwe, ye danger, wakandza utie wadzadze hatru wana. Haukana mapesa udjo ucollecte pvala. Riwono, wangalizi watukufu. Ritsihadalwa. Ye valise idjaya enveloppe. Ngapvadjaka mapesa. Mwono enveloppe zadjaya. Haukana waishiliana ukana no usiku wa leo, ngaradjo djeri undjiliye mapesa, ri anime ze musabaka zahatru, riwadjiri micro, ripare mafundi. Ok. Jusque-là, y a pas de problème. Donc, wandru wahadja wabala enveloppe, watriye harumwa ye valise. Yo ndiyo yaka ucollectewa, he makusudi wo wadjihantsiza. Sha wakati ze ndrongoo zasa zahisa, Sedali hamba ukana, e djumba ya fundi ngendao ndruvu. Nde namna iso, d'accord. Yapvo leo wadzadze hatru, eka mdja mrambia ukana, apvale za ndjo djumbani zila zikenda. Non, non, non. Yapvo, ngapvo contradiction yapvo, entre izo mwaka hamba leo, nizo Sedali yahamba djana. Haukana Sedali hamba, e djumba yahangu ngendao ndruvu, na mdje mnitriye. Ngamwandzo nione dhahabu leo. Hamreleze tafsiri yapvo. Hamreleze fasiri yapvo. Iyo nde mana ramba ukana iyo ngapvo triche yapvo. Haukana leo kamna udja mpare wandru mdjambe ngamwandzo dje risaidiye. Halafu yeye yado dja imposer ukana usiku wa leo ngamtsaho nione dhahabu. Mwana Malasalasa. Naam. Pvanu baike wandru waishiya, sha pvanu ngapvo wandru ikao, udjuwa undjiya harumwa réseau, wandjiya harumwa sujet, waiheleleya, kwatsurambua. Naam. Na redjeze mbapvi izo Sedali yakahamba usiku wa djana. Ok. Oliho ye namna yakahonesa wa Komori. Trende bo fundi. Ete. Montsi, mbili, raru. Zile kina, yoka utosha hilo sema Mungu. Basi. Msabu. Naam. Siku ya leo. Siku ya leo fungu msima. Fungu msima katsuruma mlo. Katsuruma mlo. Nenyu ngungu pishiyo. Msabu. Naam. Leo ngulozo. Montsi. Nde makesi. Mbili. Nde valise. Na. E djumba. Eza mabishe, oto. Ketsele maruvu. Allahu Akbar. Ekwabone. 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 Sasa, sasa, kwa djumba ya huko, sasa, sasa, nao. Bana babeji wa jasi, voilà. Mwenyasi ilasi, baada hu tanabahi, e namna ya e scénario ya fundi Sedali. Osiku wa leo wewe, ngoneso wa Komori hindri, izo ikao hutanabahi. Uziono uka ngazendao na udziro, hususwani harimwa mujtamaa wa kikomori, harumwa unu usilamu ikao ngasi. Ngasi pvanu holiho nde sababu za huze dhuluma na madisha yeho wa Komori. Wa Komori ngaredjera wamba nukaza nungu za kobira pvala la dhuluma. Allahumma salli. Ila dhuluma nde yakobira pvanu pvala. Naam. Mana ngaudjo zatru wafanye programme zaho ne Ramadhwani wa Komori. Ngapvo yaruhani zile 200, yapvo yaruhani zile 300. Katsi timizo musabaka unu, ngamdjo pvira nulemba sukari yahe maharibi ya leo wa Komori. Sha holiho nyidu ishe shinga ze mrombo kaya, mfabe ana harusi. Hondre mdzima enda ate 5000, wala mdzima abara ze 200 enda atowe ila akandze enda ule sukari wa Komori. Hapvo yaka excitation yahe fundi yakofanya, hata ngapvo wakopva miwani. Imagine mdru mfu matso ya balaza miwani nda pvala wa Komori. Ya kazaza miwani ho nda pvala. Ni jawami. Ha? Enda tsona mba hindru no mabani ha wadjuha. Yo nde mana ndakambio ka ila hatwari ndziro ya kopviro pvanu pvala. Ika leo harengwe ndo magobani, ende lezi tartibu edi nadjo kandzeni kwa Komori. Mana ngasina dzatru na nashwa tuna sisi wasura tsusoma. Mdru yambilwa ka ngudjo kandzo ndje mbepvoni. Ah. Lede fundi Twahira marehemu yarambiwa kaya. Inge pvwa tsudjui hula nge mdru amba ngudjo, mdru ule mbepvo wa Komori. Pvale ni mdzadze yambilwa ka ngudjo kundja mbepvoni, hata zemiwa na pvo halezo kabla ngudjo kula mwende, nge mwende hadjo kahenda wa Komori. Wabala ze madjana mayili wadja ule sukari wadja fungwe maharibi. Ndo dari ngati na mdru harumwa djumba bala hendza wa Komori. Yo dhulma. Yo nde mana ndrabo kaya, umwendo unu wa kidini wa kiislamu, wandru waro harumwa idjanibu ya uislamu wa Komori rumiao. Mana nde mifano rakaniyo pvanu Mamadi Shayehwa. Harumwa namna inu hata wadzadze kwadja kwa kubali kwa Mamadi Shayehwa ngwibo. Wa Komori. Sha wenda tabsadu wakahelewa. Na mwishi ya takriban nadi sara nzi 2022. Sha leo ndo Mwenyezi Mungu yakambaini. Shemba vwila hayu waifu. Azitartibu zila, kozibali aenda pvala, ula mwe misaba kaila, warenge ze valizi ne makarto, wa nama service wakandza wahundre, sha yenge ne tartibu ya kande djumba leo ngamloozo. Harumwa edini ya silamu karambi wandro, ngapvo mafundi kuhapva na wambo kaya. Ze shughuli zinu haramu, ze ndola zinu haramu, apvo tsi data nungo za ndola. Kangule ngulo zo ndo, ngulo zo Mtrume swallallahu alaihi wasallam, ngulo zo ndo, na mrambiye, wa Komori. Be ile tartibu ya kahiru mapvala. Ngulo zo Mungu. Yo, kalo zo Mungu. No. Ngulo zo Mungu. Mwenyezi Mungu ariponesha. Nde mana mwaka Mwenyezi Mungu arihafadhwi wa Komori. Ngulo zo Mungu. Kai mafundi yanu, mafundi yanu ngona ndrongo zi djiko. Lola, bwana bala sasa. Leo, ngene mana zo wa Komori, mbejezeni mana. Kangwa taondwa mwa shirki, watsina kandwa sijui. Kangari shukuri yawe sirikali yatru ya Komori. Na huishukuriya, holiho, wahisi kene dini ya kisilamu rirumiao. Mana amdjusuti wa mbenu kene mbenu aribaki harumwa entsi ya Komori, ndo usilamu wa Komori. Ngasina mba tarehi ukasi mesilamu. Sha ko ndrongo zinji, ndrongo zinji zipvirao, ko ngaze ndo hule ne dini ya kisilamu yake hatru. Sha na rizingarile picha lindri keni lo sikubali ritolwalo. Na daba ki sirikali wadjuho kaya, lazima mdru apare yadje yadjeleze. Apvo ngasina twamao kamari sha yehone wakati adjo parisiwa, ngudjo hukumulwa harumwa entsi ya Komori ya hukumulwa kaya, haganga wadzadze, hawiba wadzadze, harumwa hedji na umra wa Komori. Yapvo tartibu hama nda yinu kewa sirikali kayidjadjuha. Eke maranya kwadjadjuha. Emafundi emaulama ukwadjadjuha washemeze ndrongo zinu. Apvo emwabidi mapvala hadjorenga kawe yambo kadjarenga wa Komori. Sha lazima udjuhe ritsahe tabu hifi. Eze mali zikana dahu holiho ndo kauli yarinika. Mana ni kauli yahamba. Hamba edjumba ya fundi ngedjo kada maruvu. Apvo yo katswenda atsanga inele kesi lila. Yawa. Ikardo ilewa. Yende atsoze mba oya toha nyonyi hahe. Yarambia tseno kangulo ozo. Wandzo dhahabu wa Komori. Hamba watolwa mbere. Ngwandzo aone na nkame. Hadisi na rejizandro. Hamba ngamwandzo none na nkame kazwa pvanu. Ngulo zo Mungu. Engede mara kubwa Komori kashoke. Kaleo karodja harumwa mahamidi pvanu ritsonga gasi harumwa dawa. Yatruna malisha yeho. Ze dhuluma zifanyao. Leo djerunde wandru wandzo wapvire dingoni pvanu wadofanya na ndrongo watati, watiti, watso bainisha namna indra hamba. Mara wamenu kwa pvanu ze ndrongo zindzo fanyisho mara ni piya. Sha pvo ha contrandwe shandjiya, ne shitoko roha. So Komori karidja hanizo. Ngarudjo rikentsi mari tuwe mali pvanu hata, ridjuwe rendza hatru karidjo shandjiya. Ilazimu rambilwe kambi umwa malaradja. Rafanya pvanu, omsaada mwadja mwafanya pvanu piya, rundi hana mbendru kadha, pvanu wasa ribaki na mbendru kadha, harumwa projet rilo nayo. Kedja paro mkinisha harumwa Komori. Iyo nde pvanu ndakandza lazimu rudo dja harumwa ze transparence zinu, baba nzini mali za dola. Na mali ya dola, pvangi lazimu wandru piya wazidjuwe. Pvanu mali za mdru binafsi, izo binafsi. Sha ze mali radja pvanu natsanganyiha. Montsi, mbili, ndraru. Nde hangu. Nde hangu. Yapvo ngapvo tafauti wa Komori. Yendo yarandzo ritafautishize ndrongo namna makauli yakahudja, no la fundi. Enge lazima kaka pvudjo na wandru wazamba. Rauni somo ndo randzo rende nu harumwa entsi ya Komori. Radjo mahala ze mali zatru zinu karisi ndo mahala ze ndau zafanyisha ze ndrongo zinu. Yapvo ngasi harumwa hatwari ndziro, mana ziri balo mwendo unu, randzi mwa maha mindji pvanu, mali shehu balo mwendo unu, enda hata pvasa djaka udhulumu hedji na umra, wo Mwenyezi Mungu yakodja mfitina harumwa Komori. Bahi tartibu yakodja harumwa ezi media zinu juzi na djana, wa Komori, ndo udjaribu liwa mwanadamu wa iri mwone, mwanadamu hindri. Lo ndo suala la kudja pvanu. Mara wamenu ka Mwenyezi Mungu yakafanya ndrongo bure. Sha rambilwe ka mdru yakafanya ze ndrongo zinu. Wandru kwadja kado ziona. Awezi ka, wandru wakazika hone na shashi. Sha Mwenyezi Mungu hadja kauzibajini. Ili hindri, ritunde ridjo mwanda moyo mundru alo nuwo, inge bo Wakomori lazima ridjo djaba rimwambe anu kaya. Karina udjo fanya dawa, yatruna marisha yeho, yahusu dhulma ya hedji na umra. Mana sadaka karidja kadozi djia bo Wakomori. Bali sha haka pvanu mashama yahahe, hakafanya sadaka, hakafanya ze dua zahahe, uli mndru data dua za 1500 euros na 2000, izo pvadja paruzisha ze dua izo, sha mali sha haka nizo bana kuzitsabushiya. Sha wakati yadja hedji no umra, rimdjiya bo Wakomori. Kahadhulumu hedji na umra. Apvo karidja mndru funde namna inu hakarimwe mawaidha yahahe. Hatola wandru wedo ha Mwenyezi Mungu na mtrume. Ridjo mwiso nadja rambiyo kaye djuba heke na hada maruvu. Bo Wakomori namdjuzise. Sipva hivyo yatrunga yale mapesa kadja kinana yale mapesa. Sha hali tsena husa dhahabu. Bo Wakomori, yasa modziro. Subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah. Neni mdzadze pvala ule kulidwe mwana hahe kayambeshe. E mwana hahe yambesheya. Ide muhubule tumu yahahe. Wafanya ze programme, hata harumwa za enveloppe wenda hata huvalizini. Le carton le wandru washangiriye, mana pvanu harumwa ze ndrongo zila. Wala tandru wakushangira le udjo ulipvwa. Waruzi sadaka, waruzi sadaka, wale fungu laho kwilo tolwa wanikiwa. Ila mahazi. No watsihibe. No watsihibe. Inde maana. No watsihibe. Apvo wakivalize ni mrabali enveloppe wahenda hata pvala. Wakale carton laho wandru hazi, wabala wende watriyo carton. Ye fundi yadja he exige mba indru mndru atowe na mndru katsina. Ishaka shende Wakomori. Omdji wa pvala ndo wako pwaze miwani, ngapvo wakatowe zipini, wayambo ka ngapvo watola dhahabu. Apvo mdjo ka yo dhulma nkuu yakapviro pvanu yapvo. Apvo si karina udjo djuwa kari pvanu, ikari shangiriya uka marisha yahonge udhulumu wadzadze wanu, ya udjedje pvanu djerunde mndru, ende yarenge ntsi ya Komori, wabale mwendo unu, wandze wende nuwo, yo nde mana kosi ngarilaaniyo, ngarilaaniyo she trendwa ne mna shapvira, sha tsi nde darasa ya kuzifanya. Sha she trendwa shoke djuba yafundise nde maruvu, uno pvanda kulaani, ho djadisa na dje exige wandru watowe dhahabu. Nge ngamdjuwa kilo dhahabu, ene mna ili, ayi, robo kilo, gramu ya dhahabu heli iliyo bo Wakomori. Kautsi mna djutari vumba dhahabu. Mana mmono wafanyize ya dapvaha. Ngwarumao, ngwarumao eni. E plaque or. Wafanyize ya dapvaha wendji wao, ngwarumao ze plaque or, hau mrende hadjiri dhahabu. Yede na dhahabu ilo ani. Apvo leo kaudjo swaliti mndru Isilamu wa shikomori. Utsu ushinda rilo no masikini watru ruzungulao nuwo. Kamndru atowe dhahabu, yapvo yo ajali mwitsaho wandru, parce que kamndru mwa créer widzi, ze mfumbili mdjo kado zikaza, ini mndru andza abale dhahabu djayiho mndru udjo iba mwananya, au auda yavudzi benge ya wandru. Yunge, apvo nge pousser umndru yende harumwa ndrongo za shirki na ndrongo za dhuluma bo Wakomori. Apvo lazima ridjo djipvanu djeni mwesheleziani. Kamalisha humono mwiso hahe. Haroha ka Dubai, haroha, asi Tanzania, mana kwatsu mdjuwa taratibu za malisha yehwa. Sha ngwadjo mdjuwa tsi hale yapvo. Mana nde hata iho invité wao. Mtsonda ambe nde invité wandru. Sha no hudjere djiza harumwa ye sujet mwambiye nukaya. Ika mndru haretewa, ndo pvala ngude usome suala, yambilwe ke rayi we baliya. Omusabaka hupvitsi ndo, she makaulu ya mwiso yahaho, yata wanadamu piya harara. Apvo lazima ridjuzise sontsi piya. Ika hapare nde uzisiwa, ewele mfaswala waheze ndrongo ziladje. Yebalo kandza ambi Wakomori ndrongo indri. Uwo puso nda harumwa ndrongo za husu dhahabu na ndrongo ya sika rudofa dhahabu Komori. Iyo nde mana ko bo Wakomori kandzi yeri oneke yo danger, na yeri danger public, apvo ke djari mweze média zinu, mwono ke en public, lazima ridja en public, djeri na lishetre, ndo namna zi acte yapvira, kakaridja djibiwa ne acte ila, na ushukuru entsi ya Komori. Esi nkala tu ya Komori mwana makamla. Marahaba mendji wangalizi watukufu wa Comores Actualité. Ama nde namna mridjuwao, si wandru ikao ngasi pvanu, ngariwanao na dhulma. Haina namna ya dhulma ikao ikantsi. Karitsu haraza, uka leo mndru Isilamu yatsitowe swadaka. Ikao ngaridjuwao uka iswadaka, yo mengoni mwa ze sunna. Haukaya ifarudhishiyao, nde zaka. Yapvo haina mwanadamu Isilamu, yasunishihao, yatowe inu rambao swadaka, ibidi uke yaitowe he namna yahe nafsi mo yahe, he namna ikao ngairudhiyo na zila nshida zahe, yazimilikiyo haina usiku. Sha mndru ikao, ulindo yaerewane mwanahe. Halalikiwa harumwa muhadhara. Ende yaishiye makalima yadjo nusuru, omuo, uredjeyi harumwa ila haki, uredjeyi harumwa dini ya kiislamu. Yadja hata enveloppe, yatiya riali 100. Hauka izo nde zastahiki. Ndo uka watsatsaze ze swadaka zao, ili watsike mndru pvala hatowa, hasibabu ka ngono uvu kakamlasi, yapvo yalona 10 euros hazitowa. Mimi wa 10 euros, hunu même 1 centime, uzitowa swadaka ho msireni. Kudja paro ishiya mndru yanuha, kudja paro ishiya mndru hangaliya nayi. Yapvo ika leo wadja wafanywa enveloppe, zitolwe swadaka, Yapvo yo namna ikao rikao couvre, wandru wakao couvre, wala wandru watowa swadaka, haina mndru atsidjunone inférieur, au lio kainu amali ya Mwenyezi Mungu. Izo zifanyishiha Wakomori waziona. Sha eza kautola pvala hindri, zila nde mbana wili. La nde mbana wili ukaridjua kwa wadzadze hatru, wala harumwa mabavu mahususu, wakaudja pvala. Yapvo, izo ndizo remao. Kaleo kapvwana mdjuwa mdje mwambe ngamritiao harumwa ndrongoo za raheba za ufanya ndrongoo ndjema. Sha rende horedjeo dahoni rike harumwa madjitso. Horedjeo dahoni. Rende rambe maudu karina henda harumwa muhadhara. Yapvo izo ndrongoo ikao ngazimenyao Usilamu. Narikubaliane ukaya eza pvira usiku wa djana. Eze pratique, we yambwa fundi, uka mi ndjaka mdjuwa usiku wa djana lina kaumdjuwa, uka pvala ngapvo fundi yasisiwa harumwa dimani, yadungo ufanya mihadhara, ye hapara wandru, ye hudhurisha wandru wetowa dhahabu. Hauka yatulwa bwatini, mimi raha nedjaka tsione conférence ya leo mwana mala salasa, tsielewa ka zila pratique ikao, ngazimkinishao uka zifanyishihe. Hauka leo, hamba naritowa walo ne mbeze mbere. Wazitoza yani. Naona mndru yarwawa bwati bwa Komori. Yapvo mndru uwo ha préparé. Djeli mba nguna préparé na djana to. Fisabilillah. Fisabilillah. Yapvase mbere inu katsitowa tsinika mwana ma Elasi. Au mwana ma la salasa fisabilillah. Ye ngudjoka urumia dje. Izo nge bidi wandru riwanikao ze swadaka, ridjuwe ka wanu wandru waaminifu. Handani. Ike kana kaenda azulishi hehe dhahabu ya iwona pvala. Hauka ngamdjuwa ka dhahabu inu mba hindru ikao ngiyo hali. Ngiyo rare hene mndru katsoshinda kana dhahabu. Yapvo ula wadilishe ze mali zila, yatsenda tulwa harumwa tuhuma, ya ukaya pvure mna mbere mdzima pvala yendeza. Si ngarambao ye pratique ipviri nayi, hauka mdzadze hatru yatowa ralishiwi, ni yatsushinda yatowa, yatsukana hata, yakausamizi watowe mbere ya dhahabu, eka inde namna mafundi wa Komori, watsaho warahibishe wandru harumwa mihadhara, ya wadzadze hatru kodjokana dhahabu. Inga ritsodjoka udjarishe mezeka ze dhahabu za wadzadze hatru zende la meki pia. Harumwa malene na makredi, hasibabu azma ya utsaha walozo wana, pvanu wendji zo azma za ulozo wana, kapvatsi mdzadze hatru ulo na dhahabu Komori. Halafu mbapvi zabakisho mazani, wadje wahundre harimwa wandru walela ndevu, wapara wandru wanda Mnyezi Mungu, wambe namtsotowa izo mlo nizo, eba wo ndo usilamu wa kweli. Opvo nge handani, ndo karipare muftora, uka wanu ndo wandru ikao ngwashuhulihanao na utunda inu ikao nde dini ye namna ikao ze pratique, hama nde la salasa hamba ukana, pvanu wandru wamanda wawe gamantiwa, ibidi wadjuwa ye ilmu yahao. Ekweli ngwaona ilmu ya ushinda, he hikima walo nayo, na ila swibra walo nayo, waamini wake wandru wa usomesa wandru. Yapvo muftora, wao ndo walo ndru, walo ne jukumu yaheze ndrongoo izo. Riaminio ka hele dji lafanyishiha usiku wa djana, lika usababisha e hifadhwi, hama nde namna yahambwa uka gamantiwa, yo ketsonesa ka hambwa ahibi, sha yo namna uka wandru wa porter ila vigilance, ya uka pratique hama nda zinu tsirendehe tsena, hauka yapvo ngarindao ratowe wala wadzadze hatru, harumwa uka kwashindi wadje wadweshe mawaidha, wakati ngamdjo udja mparo pvanu ike kapvahundre hata mndru. Opvo nge sisi ngarilaaniyo, eshe trendwa, shaka uhudhurisha, hau shaka uparo wadzadze hatru, watowe embaturu yahao watiya. Ikao, pvanu mengoni mwa udziro, wa uka ngaridjuwa ukaya haini yahulwa mbere, wahauliwa ne mndru mma ezintsi. Haini yavazwa dhahabu, wavazwa ne mndru mma. Mndru adjoka uredjeo dahoni nda parise mndru mshe hatowe nkame. Eni uitowa ndahu, hari fi sabilillah, amba fi sabilillah. Ye Allah uwo mwono, Allah uwo mwono nda, waka urenge nkame hangu na uhulia utowe. Yapvo ngamwonao uka ngarindao ratiye harimwa ze couple, mwana mala salasa, harimwa muharba hatru ya ukaya, wende wado shindana, no maana uka mndru mme, yende yavazie mndru mshe hele turu, yamhulia nkame, yadja parisa hari fundi, ena mrahibisha, yapvo ngudjoka obligé yambe ka ngu mano na ula usilamu. Zo pratique ikao, kazindao zaripvehe, harimwa namna utuhumu, wandru walapvize mafundi wanu, yo namna ikao ye mafundi wanu, nge bidi yo, haina mndru akubali ukaye fundi. Tsi nda wanu wa madebere, wadjire na matwabibu, wadjire nda uka haina ndrongoo wafanyao, pvala iribwa Mnyezi Mungu ngiyo nao, sha pvala Mnyezi Mungu tsi ndo uniko mndru, sha wo ndo atsonga mndru anikiwa. Yo namna ikao ngarimwambiao ni ka ngazitowao ula wankida wahe imani, ngotowao ula ankida waho usilamu, uka mkomori amini uka isha tsongana ka uwaswili pvanu, we ila salasa. Hasibabu ya Mnyezi Mungu ambwate mwana. Opvo nge yapvo ndo ukaya, rishiya usiku wa leo, wadzadze hatru ikao mimi ngamuamini, ngamuamini wadzadze hangu, ukaya izo waka udja wambe, karina udjuwa hamba kazo ndrabo. Sha sisi ngarambao izo raishiya pvatru na fundi, nyinyi izo mwambao mwamba kana eze dhahabu. Ikao zira masosi kwa djana wandru waona harumwa ze internet. Mwatsushinda mwazibaliya. Mwadja mwaonesa harumwa ula uhakikifu. Mwaka udja mwaonesa wa Komori. Mwatsushinda mwabaliya mwambe ze mbere tsa zinu djeli zaone hadjana. Wandru waamini ka kweli fundi haparwa ne sirikali. She ze mbere tsa zinu, malaika djarenga, ngizo na Mzabudu, Mzabudu ikao wo, bese wo nde collecteur kartsudjuwa, général Mzabudu. Ministre wa finance. Finance. Ngazidjabaliwa. Yapvo iyo namna wadzadze hatru ikao, o uaminifu rimnikaoni, sha mredjeyi tsena mritra tuhuma. Ha? Mwana mala salasi. Uaminifu ngarimnikaoni, ba nyi wadzadze hatru mwarizaya, nyi wandru watukufu. Sha mritra tuhuma. Hauka zinu, zinu tsi ndrongoo za tsatsa, sha zinu ndrongoo zadja harumwa réseau bedwa zakahonesiwa. Mdja mdjimlisa kawapviri mbere ntsita, na ipini, na haga, sha mwamba ka nganyizo. Ikao djo mkinisha zende zahuziwa, ngari aminio, sha iyo tuhuma. Hauka mwaka udja muhaniye fundi mtukufu wahanyu, mdjoka mbaliya zila dhahabu, ikao nde zaka, pvanu tsi nde mapesa. Pvanu eka harenge djuba havurize mapesa harenge nzahe. Ah, narenge. Sha izo wandru warema, nde dhahabu, amfikiri uka nde dhahabu. Ngonelewa. Bono, obonge. Mwananyasi Kamlasi, hama nde heli wahamba. Naam. Pvala kapvadjaka public ya nyumeni pvala. Naam. Ndo mahala ikao wa Komori nge bidi waelewe. Kapvadjaka public mbili pvala. Na wala watoto wa wao wao. Imna valizi hadja ya enveloppe. Hakika. Za kandjeu. Wadzadze wala wao, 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 wao. Haukana iyo nde sha wapveha pvala, wadje wafanye mawaidha, waundjuliye mapesa, ya wa permettre wa fonctionner correctement harumwa ze muhadhara zahao, eka nde ze location za ze micro, eka ngwandzo wahule micro, et cetera. Hakika. Sha baada ze ndrongoo zila zisa, ula Said Ali hawambia ukanani, e djuba ya fundi ngendao ndruvu. Ndo mahala mwaona ukanani, e djuba ya fundi Ali, ya Said Ali, kapvadjaka enveloppe sha pvaka billet. Ewa. Akawamba kana namtowe tsena, izo zilo harumwa ze portefeuille. Hakika. Ndje muntiniye harumwa e djuba hangu, mimi. Haukana nge pvala wakana intention ya utria, djoka itrilwa harumwa e valise. Donc maintenant kwa tsatsa hatru wadja pvahwa. Ato mharuma. Wandzo wa mcouvre. Wa utekana apvala hata yaka harumwa e djuba ila rika utria hula. Za bari hindri mwatsu ya tria hula rangu mwandoni bo wadzadze. Za bari hindri wakati mwaka utria harumwa e valise, mwatsu ya tria hula. Sha mwaka ulila Said Ali, yadjambe ukanani, e djuba yahangu ngendao ndruvu, nge mwende mwamtrini harumwa e djuba. Pvala hata mndru aono uka wandru waka harumwa zirini wandiso tseha, uka washangaya. Watsehe. Wakotseha. Ono. Naam. Donc, ngila, sisi ngarirenga ushahidi zo Said Ali yahamba. Hamba e djuba hangu ngendao ndruvu. Namdje muntriniye mimi, munibaliye, nibaliye pvale omi nde ulozo. Donc, baada ika msa mtria hula, namdje munitriniye hunu. Donc, ila incitation mwaka ufanya, zila pratique za kishetwani, zila pratique satanique, zila pratique za hema pasteur, za ho wanaswara, wako urumia, eka ngwandzo wa motiver mndru. Yo nde ya mwando, ya pvili. E wandzo ya hule mbepvo ndo. Yapvo mkubali bo wadzadze. Ya ukanani ze ralishihwi. Mndru yatowa upvala. Ndjoka ili ridje rifanye muhadhara 2000 djao. Ila nde djoka hule mbepvo. Mkubali ka ila nde namna mndru ahulawe mbepvo. Nde ze ralishihwi au ze 200. Au ze rali 100 mndru atriya harumwa djuba ya fundi Said Ali. Ila pratique, c'est encore une fois satanique, ya utromper, ila o public mndru alo nayo, ili ya idominer, ya wambie ndrongoo, wa exécuter izo yandzao. Izo ndizo Mmadi Shaihu haka ufanya. Randzi Komori, wakati haka ufanya ze muhadhara izo, halafu idja pvaha, mzirenge ngamfanyao. Pvanu wandru walo harumwa réseaux sociaux, ngari dénoncer pvanu. Ili wandru walo harumwa réseau watsi trompehe. Sha wandru walo physique, ila nde mana ramba kana Mmadi Shaihu, kwana ufanya muhadhara Farantsa pvanu tsena. Okay. Haukanani muhadhara wa kishetwani hama daula. Wandru wadwenda we citer wandru. Mmadi Shaihu haka wandru waka usinya hata chèque. Hakika, hakika. Wakati ka watowe mapesa hata kwatsina, hawarahibisha tsena, wo usinye chèque. Ni mndru atsoroha bahi. Ni mndru atsoroha bahi. Mapesa, voilà. Isho makalima Mwenyezi Mungu bahi. Ike hama pvala ni wone hayi. Faut que tu payes. Yo tsi nde namna wandru wako ufanya, wangalizi watukufu wahe Comores Actualité. E namna wandru wako ufanya, eka ngamwandzo mwa inciter wandru ngamdjo djuwa ufanya mna kiesi wahanyu, mumhentsi à l'entrée yahe salle, eni undjio yatriye, Eni utso ntia, sha djeshe makalima ya Mungu. She namna mwandza mdje muhentsi le keso useni. Ila namna mwandzo mwensite wandru, hata watsona, watowe, mwono hata wandru wakaotowa ze miwani, wafumatso, ntsudjuwa zile djoka uzika zando. Sha ila namna mwatso. Mwoneso wandru ya ukalani, yani, franchement, ça va trop loin. Et comment ? Pratique ya Mnyezi Mungu. Voilà. Wandru djo ukana à l'entrée pvo mwangoni, mkena mna kesi, ya ukana heni mdzadze undjiyo, wakati ya ndjiyao, yatiye. Yo hunu yo ufanyishiha, harumwa misihiri, wo uka mna kesi, o djumwani, wakati wandru wandjiyao, eka ngawena utiye mna baikira 20, eka kutsina, kwa kutiya wende zaho. Sha kapvatsi udjuwa yatiya ni yatsutiya. Sha ila ukana mrenge valizi mdje muhentso seni. Mdwe nsite wandru namna ila, eni wandzo yandje mbepvoni nandje. Eni mdwe nsite wandru namna ila. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا. E wandzo yapatse Mngu ndo leo. Zila pratique za he ma pasteur, yo nde mana ramba ukana, eni mndru ikao hashenkeza pasteur, wo pasteur, hauka mtrume nde yarambia ukana من تشبه بقوم فهو منهم, zila tsi pratique za he maislamu, zila pratique za he makafiri, ila nde namna wakofanya warahibishana, wado faitisha wala maislamu, si ngarona uka ila tsi namna ya wensite wandru wadje harumwa dini, haukana ni mdzadze udjo dja ono ila pvala, 2000 dja ukana hudja, haukana ngudjo ukana ntsina zera lishiwi, yapvo ntsina ushena nende pvala, nende nadoka ntsina banga mwishiyo za Mngu na mtrume, sho wakati raparwa rambe rende ratsuze ntsina, ngamdjona haya. Mdjona haya. Voilà. Voilà. Donc, wandru kwana hudja, uwendji wahao ngwadjo urudi, uwasa wadjo hudja, ngwadjo wona haya ka kwadja mana, ngamtolwao mapesa, na wo ilo tsi nde maksudi, mwambe maksudi ya hanyu, ndo ukanani, mdje, mrahibishiwe za Mngu na mtrume, sha tsi mdje mtsangisiwa mapesa. Yapvo, yo nde mana ka ngariwanao ne mwendo uwo, rimwambieni ya ukana Mngu ngudjo djaaliya, ya ukanani, ye hifadhwi, washinde waredjeze ze ndrongoo zila, wanu, walo harumwa réseau, wandru wa madisha ehwa, ritso ushinda rawaparisa raha rawazingara. Wao nda uriwanao mbio nao, sha nyinyi mlo sur place na mkeradhi, ba kamna udjuwa leo mfaitisho wadzadze hatru. Ridi rindjiye harumwa phase ya pvili na nde phase ya madisha ehwa. Resheleze izo Wakomori, ukana pvanu madisha ehwa, samahani. Hasa hende harumwa entsi ya Tanzania. Wanama la salasa kabla raho djandjiya harumwa ya madisha ehwa. Naam. Ibidi yo rijimlise e sujet ya Said Ali, naam, ka hantsi pvanu ili wandru wakantsi pvanu waelewe, naam, iho rakaya ni ho rendao. Naam. Yapvo wangalizi watukufu wahe Comores Actualité, hama nde namna mwaka uzidunga, usiku wa leo, baada riwono video ikao Wakomori djana iwashoke, iwaheza usiu ya mndru wambwao fundi Said Ali, ikao haka harumwa mdji mtukufu wa Mtsagaju harumwa Dimani, baada mparwa waho wanashe hatru, wadzadze hatru, waenshio harumwa Dimani, baada ikao ngwatsahao wamiliki hau waenshi harumwa dini ya Usilamu wanifoishihe harumwa ila ilmu wafanyao mihadhara ho midjini harumwa ile bavu lontsi pia, werenga fundi Said Ali ili yedje warahibisha. Sha usiku wa djana eza shoke o wandru, baada ye makesi yatolwa, ola fundi ende na utowa ila djoho yahahe, haivuru pvo pvontsi, haonesa ukaya, ye nganyi tayari, e djuba ya fundi yende maruvo dahoni. Apvo si ngarambao ukaya, ila djuba baada tulwa mapesa, sha kadjatoshiha, sha ka urahibisha wandru watowe zila mbere, bal hata dhahabu, wakanizo ntsingoni, haka waparaka, wandzo yaone, yapvo iyo coup de force, yapvo iyo incitation, ya wadzadze ikao ngarijujeo, uka ze shida zahao, kazitsi za uka washinde, watowe swadaka ya dhahabu, he namna ila, sha wala wandru waka incitewa, yapvo wadjaka ufanya hasibabu ya Mwenyezi Mungu, he volonté, sha ka uzifanya hasibabu nda ila incitation, e Said Ali, yo nde mana ikao, rishukuriya, ahandani, ye hifadhwi baada ramba ukaya, wagamata ili hindri, wende watunde wadjuwe, ili hindri, wende waonese, zila namna ikao nge bidiyo, o wandru wanu ikao ngwaelimishao, watawe ili watsimete ila population hao en danger. Yapvo hata mpaka ndapvo, ngarishukuriyao madhwamana wahe hifadhwi, oliho nda ila azimia, ripare wadjao, linu djumba lahe mamuftora, wafanye hadha, waangalie ndrongoo hama nda zinu, ikao leo mana wandru wazirambua, Ndapvo ko zipvire harumwa inu ndzia za internet ya, sha ngapvo wandru ikao ngwazipvitsao dans le silence, djapvo kwadjo mkinishiha makati rendao, wambe kana mna haramu djo ta kamera pvanu, ngaridjo utsambaze mbale, waziye, yapvo namdo tunda, wandru wanu harumwa ze région, mana ngapvo ma chef de village, ngapvo ma chef ya heze commune, wado tunda ze ndrongoo zinu, wafanya hazi ya wadzima, ili hindri, wandru watunde usilamu wa za kweli, wandru warentse politiki ndji, wandru wandjia, uka izo nde zitsoka urifaidisha hunu. Opvo nge yapvo apvasa, ngari démarrer urendera ndjie, harumwa ula imamu. Nde imamu, ikao nde hatsongeza wandru wanu leo, watso makinishiha na ila dini ya kisilamu, oitsangaza hena mna raishi yala mafundi wahatru, sha wandzao ikao hena mndru ikao ngudjo kaudja harumwa réseau inu, ngebidi atajiri. Eka katsuiba, eka katsuiba, hama Mmadi Shaiwabo ya ibe hechi, sha yatajirihe ukaya yatsiredjo hau maruvu, opvo nge mwanama Lasalasa, ngarindjiao harumwa mada pvini na nde mada ya Mmadi Shaiwa, Mmadi Shaiwa ikao harenge miadi, baada ya dhulumu wadzadze hatru. No. Ye hedji no umra, baada harenge miadi ya ukaya omtsamwezi waho mwezi wa Ramadhani, uhundra mwezi nane, udjo redjeze ze mali zaho wadzadze hatru ili hindri, haina mndru ikao hatia azimia ya hende hedji, baada hakubaliwa ze visa, ya undriye kangene visa he, wala wandru ikao, selo Mmadi Shaiwa, watsodjo kaunikwa ze visa, wapveze wadjitapili harumwa ze ndzia izo, Wakomori hata mpaka ndapvasa, ngasina mwezi 21 yaho mwezi wa Ramadhani, Mmadi Shaiwa haonesa mahalani yaliyo, ukaya nge Tanzani, sha kinyume mwa izo, udjo afanyisa wandru scénario za zinu ikao, ndizo akanazo harumwa point de départ. Oliho mwananyasi Lasalasa, osiku wa leo ngoelezo djo wala Wakomori. Trende bo fundi. Marahaba. Trende. Bofu. Bofu, trende. Sina wandru amba udjiwe, kango ndo amba bofu, trende. Ewa. Ewa. Baki 3 minutes. Marahaba mendji waangalizi watukufu wa Comores Actualité, ngiyo muhimu. Haukana zinu pia ngazindjia harumwa cadre yahe sensibilisation yahe communauté. Haukana ni mafundi yanu, wadja warambuwa yaukana ni harumwa emakati ya mwiso inu, Wakomori ngwandzo wadjitsengeleze hakuu na Mnyezi Mungu. Okay. Kana rangu wakati ye Covid-19 ila yadjiri, wandru wendji watanabahi yaukana pvanu kweli mwanadamu inu mba hilo ntiti. Mwanadamu ngudjo djuwa du jour au lendemain nde zahe. Donc, wandru wa orienté mbapvi. Ila dunia namna ndo kauyandza hakuu ngwashelea mbapvi akhira. Donc, rangu 2000, kabla ya sha randzi Covid-19 ila idja, idja ishangaza hakika, e dunia kamili, hususwani communauté ya Wakomori, warambuwa ukana, pvanu kweli ngasi harumwa dunia inu sha pvanu risidiwa za ihore ndao. Donc, wa mafundi yanu wadja profiter naïveté iyo, ngwa manipuleo baadhwi ya wadzadze hatru ili wahundre ze faida zahao. Mengoni mwao nde imamu mhuu wahao Mmadi Shaiwa, ikao rangu pvala hata pvanu rimwambia niye, ngamumdjuwao, kapvatsi apvaha Mkomori utso humrambuwa ze pratique zahe, no unafiki wahe, ne ze ndrabo zahe ikao yo udjo uzi andahanya, no ili yahadaye Wakomori ke hama pvala toujours yinge mndru hindru. Ngapvo ndrongoo ikao tsishukuriya juzi mwana Mailasi. Naam. Haukana Mmadi Shaiwa hamba hindri. Ba mi mndru dhwaifu, mi mndru mtiti, ntsona ndrongoo, nadja naparwa, ni waziri waheze habari zahe, waheza ho pvondze. Ani, yapvo rishukuriya, parce que mwandoni, yakaudwa be djibu djibu kashi. Asa kubali kayi mwanadamu dhwaifu djasi. Ye mwanadamu ikao, du jour au lendemain, ridjo djuwa hufa. Sha pvala, zila kadjaka uzamba, haumono, haumo wa inswaf. Zila kauzamba ha ironie. Zila kauzamba namna yandzo ya tromper peuple tsena. Haukana Mmadi Shaiwa, pvanu rizamba hau haramba yakange Tanzanie. Sha ngaridjuwa ukana ila nde ntsi yahe yako widjuwa, hana le pale lahe hama nde heli yazamba. Haukana Tanzanie ngamwesheleyo, Tanzanie Nairobi, wakati ikao hadhulumu mwana Halima, major, tsi pvala major hau lieutenant Zaidou. Koni. En tout cas, le lieutenant Zaidou, wafanya msafara. Watsindzi billet. Ndene mwana mma mwana Halima. Ndene mwana mma mwana Halima. Wamdubia Nairobi na Dar es Salaam hula waoneka kwadjo mparisa. Wasungulia hata Heni wakati ngwatsongwa haka pvanu, haka pvanu, haka pvanu, haka pvanu, wadja shinda wamzingara Mmadi Shayo ha Nairobi na Dar es Salaam. Hauka ula mahala ikao hafanya maha kume naya. Donc ngudjuwe ze ndziya zila katsuzidjuwa tsena. Donc Mmadi Shayo, hama nde heli mwamwona. Hende hula ngutshararayo. Handani haronesa ukana hari yaka halalikwa ni wandru. Shirimwamba kazundrabo, Mmadi Shayo kadjalalikwa ni mndru. Sha pvanu Tanzania, ula hama Komori. Nde mana kana utsorongoa hama ndasi, ze kofia hama ndasi, yaani, ye naïveté ya Tanzania hama ndasi. Ngo harumwa tsumu hama ndasi. Wo uswali o misirini hama ndasi. Yapvo leo kawa nde wahundru mndru dja Mmadi Shayo. Hatriya Djuba. Hakaza mharuma. Hende harongoa shiswahili yapvo yashidjuwao. Hadjitra ukana pvanu mi fundi tsidjuwa ndjeni nimrahibishe ne kariswala dhuhuri. Kapvatsi mndru djo uharaya. Haukana ni tsina ndrongo ikao ma ihtiram. Kisha ba, "Assalamu alaikum," ridjiliwa ni mwananyasi fundi tsoyi mkomori, yakandza sharongoze makalima ya dini. Na. Yapvo lazima wandru wakentsi waishiye baada swalati dhuhuri. Bo Mmadi Shayo, e ula ndo msafara waparwa. Ani hutolwa magundrini wakaya, ukandza udje juste udje ukentsi baada ndo swala dhuhuri wela aswiri. Ani, ula ndo msafara, ila nde muhadhara yaho au. Iyo ngiyo na mana hindri ba ike ngufanyo muhadhara. Iyo ngiyo na fasiri hindri. Iyo ndiyo mi nakandza ndredjei. Yaukana, izo ngizo djumwa ndrongo hindri. Donc rikandza ridje rimwambiye ni yaukana, ila nde ya encore une fois Mmadi Shayo ngu tromper. Sha kana utromper wa Swahili. Haukana wawo udjuwe sens ya mapesa. Kana uwa tromper wa Swahili. Sha zila piya ngufanyo hindri, ili ya tromper wa Komori. Yaukana ngamwonao ye namna nirengwa uhono. Yapvo namnike mapesa toujours, ba pvanu ngami en puissance. Ewa. Ila katsu tromper wa Swahili, haukana C'est des images vendues. Waukana wa tromper wa Swahili. Ngudjo wa tromper ya pvamola fundi. Sha ukana namtowe, eni wandzo ende mbepvoni ndo. Hakana ukaza kuveti bala, zo ndrabo. Donc, iyo nde ya mwando. Ya pvili namconstater. Heni msihiri Mmadi Shayo ya upvira. Uyapvira opvo dhuhuri, wotsi uyapvira opvo lanswiri. Hadjamba misihiri ngiyo mindji. Aba lazima, ila harumwa ntsi ya kiislamu kena misihiri mindji. Iyo tsi yo ajabu. Donc, Mmadi Shayo kadjadjo baki harumwa msihiri kado mbili. Haukana ngudjuo ukana ni wo widzi ya ufanya harumwa ze ntsi piya. Kadjadjo stahamili pvanu pvwadzima. Shelezere, shelezere pia. Sheleye, ondro atsidjo repérer. Bala ula tsinda hula ya mwananyasi leza. Leza masula. Yamba ukana we mdrumshe ya wala Nairobi. Karitsudjuwa la muhimu, tsidji mahala ni himo. Karibu iwo. Leze ndziya izo. Sha namdjuwe bo wa Komori ya uka Dar es Salaam, yo ntsi nkuu hana Komori, hana Ngazidja. Eridjo shinda ruwaze misihiri ilo Ngazidja. Bo ko rendja mdjini randzi karitsi mtsini mwa misihiri 10 harumwa mdji mdzima. Hau misihiri 20, ngapvo midji ilo na hata misihiri 20. Yapvo karitsuwambe misihiri ilo harumwa Ngazidja kamili. Yapvo leo ka Mmadi Shayo ngundjo misihiri nino lawa. Nende hadayo wandru ya ukana pvanu mi fundi, namsandjeni mwambiyeni makalima ya dini, kapvatsi udjo haraya. Ye imamu ngudjo amba, "Assalamu alaikum," ridjilwa ni mdjeni, tso yo ndzo rahimishe. Na wandru wahe tablighi. Enyi kamdo waona Komori, wandru wahe tablighi, wandru wahe madjaula. Wotsodjo misihirini, wadjau midjini, wadja manga ndzo rahimishe. Wandru wabuliye misihiri, warifanyia ze makalima ya dini ya Mngu na mtrume. She différence ya madjaula na Mmadi Shayo. Wotsi wedzi. E madjaula wotsi wedzi. E madjaula wo kwado djifilme wonesa wandru wahe ze ntsi zahao kana namwone ba tsi ridja Komori, ribuliwe misihiri. Hakika, hakika. Ribuliwe misihiri ya, ngaritowa dawa, ufanye dawa ya uwende zao. Sha Mmadi Shayo, yapvo yahenda hindri, wandzo toujours impressionner wa Komori. Ya ukana namwone ba tsi mi ngami hunu. Ngami en valeur. Voilà, ngami en valeur. Hende hata ngwambo ndrabo, hari ministre des Affaires étrangères. Hari hapve he mwananya dje mwasiste, ya umbe dua. Tsi hale yapvo tamtukana naone Samia Suluhu. Ani namwone, ze ndrabo za Mmadi Shayo. Mwezi wa tsumu, ngusubutu ya dua ba hari Samia Suluhu. Bo Mmadi Shayo, eka wonana na ministre des Affaires étrangères, emtsahe mhadjara mdzima. Ya pare Dhulkamali, ministre des Affaires étrangères mkomori, ubuliwa wendo hanyu. Watowe mawaidha. Wende watowe mawaidha, sha ndo hanyu. Sha zila piya zila ndrabo. Na ukana hari, ngudjo kenda one Samia Suluhu. Mmadi Shayo, rimwambiya ukana ni hutawa, msa uperdre ze repères. Ngozunguliyo harumwa Dar es Salaam iyo, sha kutsina adresse fixe. Hau kana tsorambiya ye adresse fixe uliyo. Ngundjiyo misihirini no lawa. Dja mndru wahe dje madjaula. She différence yaho ne madjaula wo tsi wedzi. Yo nde ya mwando. Ya pvili, leo hata mafoto kara halaliki waka ufunguzi wa mbaba hanu. Ye mfaume Maroku, wo ndo towa mapesa usaidiwa wanazioni walo harumwa ze ntsi za Afrika wasomao. Donc, madisha yo haere wa mna invitation, hasubuti hatrile foto, ya ukana hari Djibril, harenge stylo handziha, feuille, ha imprimer toujours yaonese kara halalikiwa. Yende yafunguze wandru. Qu'est-ce qu'on s'en fout, bo madisha yo? Izo rahuzisa nde ze mali zaho wadzadze hatru. Zahe hedji ne umra. Ne ze miadi warenga ka ngudjo rembourser wandru bo mweza tsumu pvanu na utowa visa. Utso uzifanya. Shekana ngawe ndziani. C'est normal, unu mwaha, unu mwezi wa générosité. Ika hundru mndru unika mna ticket ndo fungo utsidjo fa ndziani bo madisha yo. Yapvo ma généreux. Ika ubuliwa msirini ufanya makalima ya dini. Yao hata wandru wo yatowa. Nihwambiye ha mwiso, ya ukana ngasina mwananyasi. Kariu, Mtanzani. Ika uhadja Ngazidja, habuliwa ze foyer ngusome Kur'ani, wandru wenda mhimilia, wemshangiriya. She différence, aminiyo ye mwananyasi wola nawe, ye tsi mwidzi, ngudjo enda hula yafanye ze ndrongoo ende zahe, watsina ukana hadhulumu mndru. Izo ndizo siriparao wa Komori, ne madhwamana warumao ye ntsi, ya ukana baada mdjoka mmadisha yehwa ye mwidzi. Baada mdjoka mmadisha yehwa ye dhwalimu. Mumbuliyao ye ndziya harumwa midji iyo ne ze ntsi izo, ha dzina la mwana Mkomori. Na mdjuwe ukana ni ye Komori nde djuko upvuha pengwa, sha tsi mmadisha yehwa. Tsi ndo wandru zahe tsi mmadisha yehwa. Haukana yenda hadhulumu mndru pvala, wadjoka amba ngapvo Mkomori yadja Lamu, yadja Pemba, yadja tsidji Dahopvi, yadja djitaka ngufanyo dawa, hadhulumu mndru hata wahe ndzahe. Yapvo ye Komori, izo hazifanya, hazifanya, hazifanya. Ye Komori nde ipvuha upengwa. He namna mwazingara Said Ali djana, leo, ridjomba mobiliser ze moyens zahe daula, mmadisha yehwa yazingarwa, haukana nguposheo Usilamu, nguposheo ye ntsi opvondze, eka Said Ali ngudhulumu, hawakandza afanye tentative ya udhuluma wadzadze walo ndani, ndahe dhwalimu mhuu, rilo naye opvondze upora mmadisha yehwa, ngaromba Mnyezi Mungu, ya ukana ye madhwamana, wadjo mobiliser ze moyens zahao, wadjo mobiliser ze muscles zahao à l'étranger, rizingare mmadisha yehwa, yadje mbeli mwe mahakama ne hifadhwi yadjibu ze dhuluma ikao, ndizo ikao hazifanya, yatsidjo pvuwa sheo ye daula yahe Komori, wangalizi watukufu wahe Comores Actualité. Marahaba mendji mwananyasi Lasalasa, yapvo ze nyakati ranikiwa isanga zedao na kuwa, yapvo ngaridjo unika mwananyasi Elas oliho nde dawa ya mmadisha yehwa, no mahala nikao ngutembeleo apvasa, na ila miadi mefu ikao harenge miadi pvanu, yaho wa Komori, hata mpaka nda apvasa, karitsuona twamaya ya uka ngudjo ka uredjei, ye hadisi inu tsena. Sha yapvo wala wandru waka uhadalwa, na wende walale tsena, hata mwahane tsena. Lazima djirenge wa Komori mazahidi, amani likosi warenga mazahidi. Wambe ka Dar es Salaam iho aliyo, iho zilera zila harumwa mvi, iho mrenda, iho mrenda aredjei Komori. Hakika. Ya swale idi. Ya swale idi. Iyo ndera ndzora mbe ukaya, mmadisha yongo no tsengele ntsi ya Komori sha nguroho henda. Apvo yakanga mdjo kaya, ule mndru yatoa magubani. Apvo minhum ngutsa wende yarengwa pvala. Mana haka Dubai bwa Komori, mwisho amba kana roha Dubai. Mwa malahi pia ngo Dubai, ze loteli, ze nyumba zahahe. Ya roha dje Dubai bwa Komori, suala ni muzise, mdjo muzise, siku mdjo mparisa. Kaya Nairobi, yatsipvia ze Nairobi. Ba pvo rono Dar es Salaam rahe, pvo rono Dubai rahenda. Kwa djama Dar es Salaam. Yo ni mara kandzira mmadisha yehwa miadi yandra hairenga no wa Komori. Kali kumela mwando lahe Ramadhwani ngasi harumwa li kumela ela huisaba bwa Komori. Mmadisha yehwa hata na pvaha kadja rambia wa Komori. Mahala ze mali za hedji no umra. Apvo lazima djeri mrenge ni mazahidi. Kaya rimwambia ni ndro kanga kobisa mazamu yulaha. Ngadjo kandza ripvehe ndru harumwa mazimedji wahe wamlolea no walolwa. Mana ngareshelewa makati riko paro ni wandru pvanu wakandza kingo warishangazao. Ka mmadisha yehwa tsi mtsamdu, ye mtsamdu, ye hamba ye Moroni pva kafundi. Sha pva katsi fundi, aredjei mtsamdu, are evunze ya mindi uka, ire djo pasheni. Na mnongazi ya warambia. Inge ngazo mwambe nu ka mmadisha yehwa, urengo ze ndrongoo zinu mzaha bwa Komori, nozi karitsu ze nga mzaha. Mana karidjera ntsomo mwa mala wahatru, ne ze ndrongoo zahatru, ke ridunge ze ndrongoo zinu ke, karitsu ze nga mzaha. Sha mmadisha yehwa naredjei, bisha djwarenge mhula mndru adjine tsena. Mana ze tabu zo zindji. Mana mwambe ka mmadisha yehwa amenye nguzo ya tsanu ya Usilamu. Nde hedji bwa Komori. Kadjari ya tsena ho djare amenye, E nguzo ya raru ya husilamu na mwezi wa Ramadhani, kazina buza mmarisha huwa pia djazi kalantsa mwezi wa Ramadhani pvanu bo wa Komori, he miadi mifu ya kahirenga wa Komori, kahasubu tamba yole kumela mwando lahi Ramadhani, ndo radiso mwezi mtukufu, wadjo ko ya djambe wa kumwezi ndrabo, ya rilembeze pvanu sontsi pveni mdru ako djeshilile vize djo kahudja, yeshilile nedjo kurandwa zimali zaha tanapa bo wa Komori, wadzadze wangu wakati watsungulile zimali zahawo, wadjo ndo tartibu, aha zamba ndro, wadjo nda mwa agence nyindro djina, mmarisha ngudjo kakawatsa agence djo renga mdru mdru mwa pvaha, shele nde mna kandza kiwo tulizo wa Komori, she wori mdao, nde wahese zimili ero wa Komori. Ula katsunguze hitimeso mwa yarenga yendao. Emfunga. Emfunga. Relezendo. Mwafu, baba ki 2 minutes, relezendo. Na mnibule nde mfunga ndo wanu ne harara naye mwa Komori. Rendi yako nikwe rendez-vous, mwana mala salasa, kamlasi. Ya biwa tsidjo dja harumwa ze media zinu hazamba, no munu kangu djo dja waya dja zamba wa Komori. Ndje mwone. Ukaya. Marisha yehwa hadhulumu wadzadze wendji, na mbaba na simu wadjau wa Komori, zimali zo ngazilindwa, rimwambia ndu ntsu shahidi. Kartsu yelo mfunda mwendji bo wa Komori. Be dini ya kisilamu inga ndo norari, ndo marisha watsi sho hufa djamba ngudzo adziho wa Komori wa mdjo mali nalo nayo. Iyo ndo shahidi risungo djo dushemeza pvanu. Neni djodjo hangu ndaize mali zo mdru asitso mlaumu kata bwa hafa. Bange na muha duka katsuzilipva bo wa Komori. Iyo nde mana lazima ndo djereshelezana, bayo myo kaushelezana, we muhimu, no uharazana ze mbiki dini ya kisilamu ya kihatru. Ramba sile randzo mmarisha yehwa. Mana ngatsa mmarisha yehwa rekebeshe hake mwanadamu isilamu. Maudu yo ziswadjo shinda undreza ngwadjo kudjibu wa Komori. Nde mana weka mmarisha yehwa katsina dua. Yadjo hipve hata idjo waswili wa Komori. Ngenge na dua yosoma, na tsosoma adjihafadhwi ne malene yanu, Mwenyezi Mungu mbe mali alto, aruharu mali nalo nayo mmarisha yehwa. Sha siri djo andze mmarisha yehwa ki mwanadamu wa kweli, ki mwanadamu isilamu. Mana zala makartsu ziona, maruma menize kweli. Eka ngo ndo Nairobi, yeshangazo wa Nairobi, ukange hula ngurengwa ndro, omwezi unu kontsi mdru yadjo hene mdru atsudjo rengwa ndro bo wa Komori. Sha na rideka itumwihisa mmarisha yehwa mali naliyo, ngudjo nda rampa sha kartsu ngudjo kanda rampa nda zibi. E sirikali ya Komori djo shemeza pvanu. Hama ndizo mwazifanya kwezi. Kana mure tartibu mrenge mmarisha yehwa mumhafadhwi, bembe se ngudjo renga conscience. Eze rungu yazifanya harumwa Komori, kapvanu ngena mwando mwi, umwando une bese kaende hantsu amba pvanu pvadzima, ngudjo sheleya, yatubie, yaredjei Mwenyezi Mungu Ghafuru Rahim, yaone ka ngudjo shinda msamihi madhambi yafanyao, mana li dhambi la mwanadamu na mwanadamu, ilo Mwenyezi Mungu amba kana ulindjia wa Komori. Nile ni madhambi marisha yehwa yalo na pvanu yafanyao, ngufanyao wa Komori dhihaki. Ngutezo wa Komori sheo. Mana wabekeni mahala henda, eka nguvumbulwa, ngudjo vumbulwa kaye Mkomori, sha kana kuvumbulwa kaye mmarisha yehwa wa Komori. Yo nde mana ramba rashemeze hadjidzima. Mana Dubai siku yafanya mtsendje, sha ritso rambilwa ka fundi yadja pvanu Mkomori. Ngarumwa beno ze kweli ngasina video, yo ramba kardjo mtesha wakati uso hisa. Asha, wabaki 2 minutes. Asha, wakati uso hisa wa Komori. Ingine mara kandza ramba nukaya. Lazima dje dumrenga ni mazahida, harumwa ze ngori zamba uzinu. Singa ritowiza hatru hunu duniani. So, Mwenyezi Mungu ambi tolo shahidi karizamba. Besho kadjazishia, kamdjazishia, sho so Mwenyezi Mungu siripvweza hatru. Mana haina mdru ngena le fuvu la so Mwenyezi Mungu adjo kahuzisuka. Ezo ndrongo mwaziona zila mzifanya. Hakika, hakika. Enge si lazima sisi dje ripvweza hatru so mwanyi, wambie nukani banda bagari, djolo mdru ngena mazahibu wa Komori. Enge hene mdru atsopvweza hahe. Yahepva na be mmarisha ye, redjiza zimali za wani, tsisho bwa tsika shahidi, tsika usha zanu kwa zinja poro hambiazo. Enge apvo tata mpaka na yapvo, shiza Comores Actualité. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngamina mna pibu mtiti mwana makamlasi na la salasa, mdjo msamihi. Ewa. Titi kwa hata mwisoni. Marahaba mendji, wangalizi watukufu wa Comores Actualité, hama nde namna rasabiki, ramwelezani, mmarisha yehwa ndizo katsudisa, sha habaki haubadili ze stratégie yaonese wala wa Komori, ya uka pvala toujours ngena ufundi, ba ngapvo wandru wa amini yo uka ye fundi, rambe mmarisha yehwa eka wandru waongo wa kurenga onda pvora watso udjua, sheka wahurambu wakawe dala gambe, la gamba Mfwansedi Muhamadi, wadjoka wa udunga, wa huteze pine, o tsingoni, o mmarisha yehwa. Releze wa Komori ya ukaya pvanu kapvatsi hata roho mbi, ya hatru ndasi na mmarisha yehwa, releze wa Komori ukaya ngari aminio, uka pvanu karitsu kinyume na harumwa Usilamu, ya uka ze tsumu zahatru ngazimenyehao, au karamba kana inu ibada, na pvo ibada ndjema, harumwa ye tsumu, yo uka harumwa eze multiple, eze triple, kodjo amba ikao, ngasi harumwa le kume la hwisa, ili le kume ikao, ngebidiyo hana mbe silamu, yatsilale, yatsisiuhe, sha yake djumwa hendjeza, yapvo ngedjadjo kaya, ndo Muhammad zinu, ike ngari zirentsiyo, apvo ri aminio uka pvanu, ngari hafadhwiyo, wadzadze hatru na wana, ne dhulma ya mmarisha yehwa, na urekebesha. Ka wandru hama nda wanu, kwana udjuwa urenge dini ya kiislamu, wadje waihuze amba iza thamani mbongofu. Wana Malasalasa, ngamdjo unika dakika mbili basi, haukaya o wakati isa usongo, hauka ngaridjuwa ukaya sirilo Farantsa waruzisa ukaya epvanu mfungwa, rimwambieni uka redjezi zo zilera, yapvo ndo ukaya apvasa ngari wa futuriyo ndrongoo za 20h30. Mana Malasalasa ze dakika mbili za mwiso. Marahaba mendji, yapvo ndo pvesha marahaba, wandru ikao waridungu, no wadjo uka uridunga. Rimwambieni ya ukana pvanu ha uwadzima, ridjo shinda riwane neze dhuluma zinu, dje namna e réseau yadjuha usiku wa djana, heze video ikao wandru waziono, nusu yahazo, nusu yahanyu mniono Comores Actualité, nusu yahanyu mwiwono harumwa plateforme zindrwadjina, sha ndo ukanani hena mkomori yaona ze ndrongoo zila zimshoke, zitsongeza hadji dzima ridjuha ramba tsi djau, izo ndizo sisi radjoomba, ya ukana heni wakati ridjo uona dhuluma hama nda zinu, rihime hadji dzima, riwane nizo, rihime hadji dzima, riredjeze Mmadi Shayehwa dingoni, ha ukana wanu pia wanu wanazioni wa Mmadi Shayehwa. Wanu wandru ikao ngwasomao na Mmadi Shayehwa. Wanu wandru ikao ngwaonao ya ukana baada Mmadi Shayehwa haredjezwa dingoni, ye ndzia ngiyo libre, ngwandzao heni mndru yadja grappiller mbapvi, ya profiter, yarenge. Donc, enamna rahima hasontsi pia, randzo riredjeze Mmadi Shayehwa dingoni. Enamna rahima hasontsi pia, rapuse Mmadi Shayehwa ramwamba kakuna udja udhulumu tsena harumwa e réseau inu, enamna iyo, huwa Komori, na rihime hasontsi pia, riredjeze, haini mndru ikao ngena intention za udhulumu communauté, za uprofiter dini, ya ukana inu ya hatru sontsi e dini. Eni mndru akubali ke Isilamu nge bidi ya iwaniliye, riwane no wandru wanu, ili waredjee dingoni. Yo ketsutsongeza e générosité ya wa Komori. Ketsutsongeza ukana mkomori kana udja usaidia ndrongoo ikao ngizo na transparence. Kana utsutsongeza ka mkomori udja usaidia ndrongoo za dini, sha ndrongoo zilo na uzufu hama nde za djana, za ukanani, edjuba fundi ngenda ubure, eni wandzo ende mbepvoni ndo, osiku wa leo ngamtsaho nione dhahabu, osiku wa leo tsidje hindri na hindri ni, osiku wa leo ngamlozo, ayo makalima ikao ka mtrume kadja paro yarumia, emafundi watru kwadja paro yarumia, donc zila pratique za ema pasteur, au kela nde namna wako urahabisha, ili wandru watowe hata isho watsonisho, no ili waonese ya ukana mi nde kina ngami pvala, ihatwari ya heze ndrongoo zila ndizo, ndo ukana mndru ngudjo ka utowa isho watsonisho yatowe, na pvala hwendo dahoni kana ka uhundra mahindru yafungua, au kanani kadjakana, sha hatsona ola hafanya, mwandzo aone haya pvahe yafanye, yo tsi nde namna ema Isilamu wako urahibishana, wandru rahibishana harumwa ze ndjema, wandru rahibishana harumwa ndrongoo za dini, sha ndrongoo ya ukanani, ngamdjakana objectif tsa ila ka fondé. Sha juste ndo tsokana hari ngamwandzo mdo kana mapesa ya uanimer ze muhadhara za hanyu. Anyi yao tsi mapesa ikao, nge bidi mwanadamu enda ngwatso atowe nkame, atowe dhahabu, ala kulli hali. Izo micro, na utsokana mwadjiri, mbayi za ziri. Anyi izo ndizo ndrongoo zi nécessité mndru atolwe nkame ne zembere, ne zipini, ne ze tsishindini. Non, ala kulli hali, ngarona ukanani, ye namna mwaka uparo wandru wafanye ze ndrongoo, ngazidjaka proportionnel, ne ze ndrongoo mwakandza mfanye derrière, sha ni ye pratique, nge bidi riwane niyo, au kana nde namna ridjo udjua rihifadhwi ye dini yahatru, rihifadhwi ye usilamu wahatru, rihifadhwi ye wadzadze wahatru surtout. Au kana ni rimwambiani kana owendji wa wadzadze wahatru, kwadja anlimishiha, kwadja hundre bahati wenda shioni, na wasa ngwakurubia we 50, 60 ans, wovubula ndrongoo za Mnyezi Mngu, ngwarahibishihao, au kana ni ngwasheleyao ye maudu yahao, ngwasheleyao le kaburi lahao hakuu. Donc, yapvo wandru wao nge bidi riwahifadhwi, au kana wadzadze wahatru warizaya, nge bidi rike wandru wahifadhwi, usoni mwa wandru ikao ngwaona pratique ikao izo malsaine, iyo nde maana ikao ngarimbeshaoni marahaba, haula mdungo e message yahatru, na upvesha marahaba wandru ikao wadjo ridunga baada pvanu tsena, hau wadzima, nde ridjo waswili, insha Allah. Mwanama Elase, yapvo ze micro ngawe nizo djumwa. Washilizi wahe Comores Actualité, ngodjo kando washilizi wahe Comores Actualité, mridunga mdjo kuridunga. Safishe numéro yapvo, ya wandru wadingo fanya conteneur ya upveha taka Komori. Lazima djero tre publicité yahawo, numéro 06 78 85 37 03. Mndru ya pare, sha pvo ka mndru hatso para leo mndru ambe madudu yandzo apvehe zindru, au mndru apare mndru ambe madudu shao, du shao. Shao leo ndo wandru wandzo le, wapvehe zindru Komori, harumwa ete, e numéro sa ya affiché yapvo, mndru ngudjo pare yadjuwe maelezo zaidi, mwanama Lasalasa, mwanama Kamlas, na mwendjeze mbapvi publication ba nyinga mndru kana façon hanyindji ya hutowa e numéro. E numéro nde 06 78 85 37 03. E numéro ya affiché yapvo inu wandzo ya pare, ulo na zindru yandzo apvehe Komori, Audjo kandza ya préparer zindru yazipvehe Komori, ngamdjo kaya, ngapvo wandzo wafanye ze mashuhuli, ngapvo wandzo wafanye ze maharama za hau za kimaluka. Neni djo kandza apvehe mbe ndutso kawo yontsi, mdjo pare numéro iyo, maelezo zaidi mdjo ya parisa harumwa numéro iyo, washilizi wahe Comores Actualité. Yapvo, tampaka nda yapvo, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba mendji, wangalizi watukufu, hama nde namna mwazishia, nyi wandru ikao nganyia izana zahanyu, na mtsaha mzipvehe ho masiwani, ili zihifadhwihe, ziwaswili, ha namna ikao ngamdjo uparisa zindru zahanyu, mtsi hésiter, na mpare nambari 06 68 85 37 03, ngamdjo hundra maelezo zaidi ya husu emwananyasi ikao ndo udjo mdjibuni, haukaya mwempara ngudjo djibu ha ukweli, haukaya eka uaminifu, ngamdjo uona eka widzi, ngamdjo uona, haukaya mwananyasi elasi ndo ulo dingoni mwe telefoni iyo, ili nyi wandru ikao ngamtsaho mpvehe ze conteneur zahanyu, ngamdjo udjua ucontacter e nambari ikao nde affiché yapvo, mwananyasi elasi ngudjo mrengani wakati nda wo wo wo, mwone haukaya wendji harumwa wa Komori, mwananyasi elasa lasa wo handza wadjue, pvanu mabwidzi yanu ngwafanya uhazi, ndi wona ndrongo hindri, wambiwa uka pvanu sisi ngasina uhayati wahatru, rofanya ze hazi zahatru, rofanya ze business zahatru, sha pvanu sisi tsi wasovumana, sha si karudja pvanu redja remwambiani ukaya, haina ulo na frigo na yinke, ba ngamdjo rwawa. Eni utsaho ikao, yadjue uka siwedza utsi siwedzi, o wakati tsiwo rebika de opportunité, ya umwambiani ukaya heni udjo kangena, zinu mutsaha zipvehe Komori, yapvo e numéro ya affiché yapvo, gari ngalidjo dja lirenge zindru zahanyu, inshallah taala, amina. Mwambo etsu ziruha, onane tsu sio waswili. Marahaba mendji, wangalizi watukufu, yapvo isa riwaswili, pvala pvahanu ikao nde rakaandza riwaswili, rimdjuzeni nyi wandru mwaomo hudja, uka usiku wa leo rikana mada mbili kabisa, ikao ze mada izo ngazifanyihanao, haukaya nde ze mada za uweza rizie dhulma ya wanu wandru ikao ngwambao mafundi, na nde dhulma ikao ifanyishiha djana omdjini Mtsangadju harumwa ye Dimani, kinishiha ukaya enia ikaya ndjema, sha wendji wahatru wandru watuhumu zila pratique ikao nde zafanyishiha, na ndo ukaya wandru mwana malasa lasa, bese ngudjo ronesa ukaya fundi hende djumwa zila ikao hakaonesa, sha baanda makesi yadjaya ngayadjatoshiha, yapvo hakahenda yadjihundre na utsuwa. Na utsuwa. Ila nguo ya fundi, ya uka waruda ila nguo ya fundi. E mwana malasa lasa hatsuwe nguo inu, haivurizo pvontsi, ili iritsuze mapesa, yapvo hende kinyume na ula ufundi wahahe, yapvo ndo pvahanu ba ukaya, zindrongo zinu kazifanywa ha hikma. Haukaya hikma nge tawao, ula mwadilifu ngo utawao, yapvo wandru watia, o Wakomori wontsi pia, harumwa uzufu, na uka wandru wendeo harumwa tuhuma ya zila ndrongo ndjema ikao zika ufanyishiha, opvo nge rishia, ukaya mwananyasi haparwa ne hifadhwi, yapvo ndo ukaya rishukuriye ripare mwananyasi, ukaya ika hende hata haledjeziwa, sha yaelewe, ukaya ze conséquences yaheze ndrongo zinu, kazina ukaya mwiso mwema, ngazidjo enda hata wakati, ngazidjo umenya shila sharafa shahe, eka ye ngwambo ukana ze ndrongo zinu nguzifanya sababu Mwenyezi Mungu, ye bidi mndru amini ka Mwenyezi Mungu udolo na zilipvwa, she mapesa wanadamu wadjodja, waro mhono mapvoshoni, wahutsuze, hau watiye pvala, ya ukana unufaisha yotsenda onyunguni, eka ndo onyunguni ngadjo redje. Opvo nge ridjuza wadjau ukaya Mmadi Shaewa, nge Tanzanie, ngufanyo ila mitsezo boneso yahe, yaonesa Wakomori, ya uka pvala nge toujours twalabul ilmu, nge fundi, ngunasibisho, ngusomeso, ngurahibisho, sha kinyume yapvo, rimwambiye ukaya, hari ohanduzaho, wadjuwa ukaya lo mwidzi, o Wakomori wadjuwa kawe mwidzi, Wakomori ngwalinda uredjeze ze mali zaho Wakomori wadzadze hatru wadhulumu, utsungo wanika twamaa hena mwezi uka ngodjo kwa wapveha idjazi, handrabo eze mali zaho, bo Mmadi Shaewa, rao djazilipva, kuna udjuwa uka mtwaharifu harumwa erezo inu. Na si ngaruhwambia uka kuna udjuwa uka mtwaharifu, opvo nge Wakomori wontsi pia, wabwe matso ngwahuonao, wadjudje ze ndrabo zaho, opvo nge ze ndrabo zaho, ne zisenado zaho, onana dawo na ministre, onana dawo na président, enda zungu e président, sha iyo ketsonesa ula Ukomori, djumwa ila garantie, na upara e daula, warenge ze dhwamana zahao, uka Mmadi Shaewa, haina ndrongo yadjo zifanya à l'étranger, baanda isa hasekulwa Dubai. Yapvo ngudjoka udja yangaje e Komori kamili, hata mpaka ndapvo, waka wadzima ne mwananyasi. Kamla sirinike ola mna vokali wa Mmadi Shaewa. Ama ngawe na kalima li uchiliya. Mna vokali wa Mmadi Shaewa lo mwe. Ndola wahe miadi. Si ngarandzo rende mbepvoni. Ah, ewa. Si ngarandzo rende mbepvo. Ngamwandzo mwende mbepvoni. Ngarandzo rende mbepvoni. Eno wandzo rende mbepvoni ndo. Yami mwandzo rende mbepvoni. Wandzo rende mbepvoni. Montsi. Mbili. Ndraru. Le mchezo bwenezo. Montsi. Ha. Mbili. Ha. Ndraru. Ewa ndzo duha Mnyezi Mngu. Dami, dami, ya Mnyezi Mngu, dami. Ewa. Dami, dami. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا, wa Komori. Kamwonao. Mwana salasa tsoi bahe. من ذا الذي ngushenkezo, ngushenkezo. يقرض الله قرضا حسنا. Ewa ndzo ende yapvo. Trende yapvo rione ka kweli. Mwandzo dhahabu. Usiku wa leo mtsaho ne dhahabu tsena. Montsi, mbili, ndraru. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا. Oh, sadaka. Wandzo rule mbepvo. Mimi ngamwandzo nule mbepvo. Montsi, mbili, ndraru. Na mwenjezi wangu. Ewa. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا. Amtsaho ne dhahabu leo tsena. Ye mtrumwa Mngu. Dhahabu. Dhahabu. Ya. Dhahabu. Hayi. Amtsaho ne dhahabu. Dhahabu, tsayi, tsayi, tsayi. Ntsirumwa. Ewa. Bwana. Tsayi no. Bwana Abu. Bwana Abu, tsayi no. Ministre des Finances. Tsayi. Dhahabu leo. Bwana Abu. Tsayi. Bwana Abu. Kamwonao. Yapvo basi. Bwana Abu Dutsi. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا. Ipvanu mwana mala salasa. Tsayo. Enkandu ya fundi yo. Ipvanu mapesa anu ne dhahabu enu ngodjo kayibe handa hubu mwana mala salasa. Yo tsaferaho. Edjuba ya fundi kayina hata maruvu. O muhimu wontsi nde mbepvoni. Edjuba fundi djaya. Si, si, djaya. Yapvo wangalizi watukufu ngamwonao. Si, la djuba isa ivero. Edjuba fundi isa djaya. Tsayi. Ezanu ngapvo tsafera hanyu. Kamtsumu nde mbepvoni, ha? O muhimu ngamdjo enda mbepvoni. Yapvo ngamwonao wangalizi watukufu ya Comores Actualité. Eka ze makri zinu ndizo mafundi ikao ngwatsaho wafanye, rimwambie ni kezo katsuhalikiana na ula usilamu wahatru. Nde mana karitsaha ridje ronese wa Komori ze twabia zaka ufanyishiha Mtsamdu, ayi, hari Mtsamdu, ula maisha yo tsokia. Mtsakadju, hari Mwedimani, ene mwananyasi Saidali, ngarambao kozo tsi pratique zilo ndjema, wange hata mpaka ndapvo, wangalizi watukufu, ndo mwambiani uka ngaridjo onana tsena, inshallah taala. Amina. Wakati rendao nahambia mwananyasi la salasa, ya uka ze sadaka za wandru izo, hususwan nde dhahabu. Ngamdjo enda mbepvoni. Mwenyezi Mungu. Lolo muhimu. Ewa, bali sarule mbepvo. Msamulu. Samulu mbepvo. Garantie. Garantie 100%. Mtsiswali. Non, non, mtsiswali. Mtsifunge. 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 Ngamdjo enda mbepvoni, bali, c'est bon. Mtsifunge, mtsiswali, mtsifanye hata ndrongo, mbepvoni direct. Garantie. Basi. Awo, shiya, awo, wote wa pesa hanyu. Ngamdjo enda mbepvoni. Basi. Mngu naribehe harimwa mbepvo, inshallah taala. Amina. Haurenda ndjema, ania ya inswafa, inshallah taala. Amina. Mngu aripvonese shari zahe mashetwani, wanadamu, hauka yanu mashetwani madziro. Mngu aridjaaliye rike harimwa le kume la mwiso linu, riendjeze mbapvi yeshe ibada, inshallah taala. Amina. Amina. Yapvo hata mpaka ndapvo. MK. Bofu, trende. Concentré fidjo, amade darasa fidjo, amdjoka tranquille, makini, 2 minutes basi. Haina mndru loma. Ndo wako urandza weshindi yao. Tsi nde maadui, mndru kado konte ma. Adui wa mndru, mndru kado konte ka, eka hufanya djau ngudjo amba djau, eka hufanya djau ngudjo amba djau. E adui wa mndru, sur zéro. Namrenge konte. Fundi tamam. Ingo djodje. Prépare udje wena. Ebiya tsiyo. Ngudjo na suwanda. Suwe ka ngwandzo yende yadunge na wandru Komori nende. Ika ngwandzo yadunge na wandru Farantsa yende. Yo suwa ya. Ika hamba bofu ngamdjo ni hudunge. Amba kuno bala wandru sha. Yinu spécial. Ngamhudungo basi kubali tsuwono ka hwende ila na wandru amba kuno udjo wende. Ngamhudungo. Ngamdjo ni dunge nawo. Nitekeleze ya ndiyo. Ila kuno udjo wende abo ba. Izo mali wahiba. Haina utsudjonikiwe mwezi montsi. Waswile mwezi nane ya Ramadhwani. Eka mndru kadjanikiwa katsu harumwa wala wakubaliwa, ukari kubaliwe nusu. Yapvo ngudjo randewa emapesa hahe, yende yatsahe agence, wakati kauna upvira, ngudjo wahi yende yafanye ye hedji djau yende harumwa agence rodji. Eka iho ngwalipvisao mendji, Eka iho ngwalipvisao 5000 euros, eka ngwalipvisao 4500, eka ngwalipvisao 7000 euros, yende udjuo, ya uyadjende yakaze omahala yadjoka ufanya. Kamredjeze, yetsidjo nikiwa, harumwa wandru wahangu wa unakubaliwa nahenda nafanya ze intervention izo, eka mndru kadjanikiwa, ze ntsu za mwando zitolwao, ngudjo randriwe mapesa hahe, na kabula wakati uwo, yende yadjitashiye mahala, yadjifanyiliye, yapvo ze 2 semaines za mwiso zahe Ramadhani, wakati ngena nguo mwindji, kana hamba harate, ze 2 semaines za pvili za homo za Ramadhani, ngeno wakati, udjwenda tsahe mahala Farantsa, eka ye 5000 kena humbe hawambiye yendjeze 2000 yende udjuo, yendjeze iho mfanyiliye. Eka hamba ngubalwa se Komori yende yandje iho kapvatsi tabu, eka Ramadhani ihisa, yende ngufanyo kapvatsi tabu, omuhimu kana hamba, hamenyelewa wo msafara, ze ndrongoo zi. Hata mpaka ndapvo, wangalizi watukufu, ngaridjo mwambiani, ngaridjo onana, bonne iftari, inshallah taala, amina. Wa Mungu yadjo rikubali ibada ndjema. Ze djamaa pia. Salam. Salam.